רבי נחמן פון ברסלב שרייבט אז מען זאל קויפן נייע ציצית, א מענטש וואס איז קראנק זאל קויפן נייע ציצית, איך הייס יודל פוקסמאן, מען רופט מיך דער ציצית רבי. דאס איז עקשעלי רבי חיים'ס ציצית. יא, אן אראבישע טוריסט האט אים געוויזן וואו צו גיין, האט אים גענומען צו די מסע המדבר. אויף א אמת אפטיקל. דאס אויף א טלית. אין די וועלט איז נאר דא דריי פעקטאריס וואס מאכן ציצית. הונדערט יאר אלט? הונדערט יאר אלט. ניין. טעג ארויף שנעל. וואס איז דא די דימענד? ניין ניין ניין, דאס איז נישט קיין וואל. א רגע, דאס איז א עקשועל פעיר פון די צווייטע וועלט מלחמה? יא, דאס איז פון די ערשטע וועלט מלחמה. Wow! כ'האב שוין לאנג געוואלט ארויפברענגען א זאך וואס ס'האט צו טון מיט אונז אידן, א זאך וואס ס'האט צו טון מיטן דעילי לייף, א זאך וואס האט צו טון מיט א זאך וואס אונז זעמיר מחויב געווארן מיט א מצוה. לאמיך ענק געבן צו פארשטיין פון וואס איך רעד, איך וועל עקשעלי נישט זאגן וואס דאס פון וואס איך רעד, כ'וועל בעטן אונזער געסט וואס אונז האמער דא היינט, בני, איך קען בעטן אונזער געסט אז ער זאל זאגן וויאזוי ער הייסט, וואס ער טוט, און פון וואסערע זאך מ'גייט היינט רעדן. פיטעלע. פיטעלע. די עפיסאוד איז געספאנסערט ביי פיטעלע. סאו איך הייס יודל פוקסמאן, און מען רופט מיך דער ציצית רבי. דער ציצית רבי. אקעי. אקעי, פיין. איך לערן אויס אידישע קינדער, קינדער, בחורים, טאטעס, זיידעס אויכעט, וואס איז די מצוה פון ציצית, פון וואו קומט די מצוה פון ציצית, און אלעס וואס מען דארף וויסן אויף ציצית. דאס מיינט אז מען רופט דיך צו פלעצער צו דעמאנסטרעיטן א פראדוקט אדער די הלכה? דו לערנסט פאר הלכה אדער דו ווייזט? איך ווייז ביידע, איך ווייז פון די פראדוקט ביז די הלכה. אקעי, סאו ווייז אונז עפעס א זאך וואס איך ווייס נישט, וואס זיי ווייסן נישט, אדער א זאך וואס אונז מיינמער אז אונז ווייס מיר און אונז האמער נישט קיין אהנונג וואס דאס איז. לאמיר צוגיין צו די זאך גראד. א ציצית בעצם הייסט א לייב צודעק. מ'פרעגט אלטע א לייב צודעק. לייב צודעק. אוי ביי די וועי, ווייסע העמד היינט? יא. כ"א כסלו. כ"א כסלו. נאר אזוי, כ"א כסלו ווייסע העמד. נו. מ'פרעגט די עלטע עלטערע מענטשן, עס איז דאך דא טלית און ס'איז דא ציצית. א טלית איז א טלית, און א ציצית וואס גייט אויפן מענטש רופט מען א לייב צודעק, באדעקט די די לייב. באדעקט די לייב, יא. יעצט פון ווען מ'מאכט ציצית ביז מ'ענדיגט עס איז דא אסאך פארשידענע וועגן, אסאך סטעפס וויאזוי מ'קומט אן צו די געפארטיגטע שיינע וואלנע ציצית אדער קאטענע ציצית וואס אלע גייען. און נאכדעם איז דא נאך א נושא וואס איך וויל רעדן איז פון די תכלת. וואס איז תכלת? פארוואס אידן גייען נישט מיט תכלת? פארוואס אידן גייען יא מיט תכלת? סאו ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא סיי די ציצית, און סיי די שטריקן אויף די ציצית פון די שיטות פון די תכלת. יא. יא. אקעי. אבער תכלת איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא וואס גייען די סטרייפס, די שווארצע סטרייפס איז בלו, הייסט דאס אויך תכלת אדער דאס איז דזשאסט פענסי? דאס איז זכר לתכלת. אידן וואס האבן נישט געהאט תכלת האט מען געמאכט טאקע בלויע ליינס פאר זכר לתכלת. סאו די ארידזשינעל ציצית האט בכלל נישט געהאט קיין ליינס? איז דא דריי שיטות. די ספרדים קען מען זען אלעס איז ווייס, זיי האבן ווייסע ליינס אויפן טלית, אויפן ציצית, ווייל זיי האבן נישט געוואלט האבן קאלערס אויפן בגד האבן זיי געזאגט זאל זיין אן קיין אן קיין קאלערס האט מען עס געמאכט ווייסע ליינס. יעצט, אידן וואס האבן אויפגעהערט צו גיין מיט תכלת, מען גייט באלד הערן די מעשה פארוואס האט מען אויפגעהערט צו גיין מיט תכלת, גייט מען מיט בלויע ליין, איך האב אלטע טליתים פון 150 יאר אלט 200 יאר אלט אלעס איז בלוי. יא, אונז האבן געהאט גערעדט אז ס'איז די בעלזער גייען מיט תכלת. די בעלזער יא. מיט בלוי, נאט תכלת, מיט בלוי. מיט די בלויע יא, זכר לתכלת. יעצט ווייסט מען שוין אז ס'הייסט זכר לתכלת. יא. זכר לתכלת, און ס'איז געווען א ענין אויך גיין מיט שווארץ. ס'איז אייביג, און פון אריז"ל שטייט מ'זאל גיין מיט שווארץ, שווארצע ליינס זכר לחורבן. למעשה נאך די בערך מ'רעדט דא פון די ניינטין האנדרעדס איז געווארן די גאנצע ציוניסטישע כ"א כסלו דארף מען רעדן אביסל וואס גייט דא פאר. ס'איז געווארן די גאנצע מאוומענט פון די ציוניסטישע גיין קיין ארץ ישראל, האבן זיי געוואלט ווייזן א סימבאל וואס די די אידן וואס גייען קיין ארץ ישראל, האבן זיי גענומען א טלית, וואס א טלית איז דא דאך דא צוויי בלויע ליינס, זיי געלייגט א מגן דוד, געלייגט אויף א שטעקן, דא האט מען א פלעג צו ווייזן די ציוניסטישע וועג. סאו די ציוניסטישע פלעג איז געגרינדעט געווארן דורך די ציצית? איז א טלית. איז א טלית. קוקסט אויף דעם, קוקסט אויף דעם זעט מען צוויי בלויע ליינס, איז א טלית. און די מגן דוד איז די מגן פון דוד, דוד המלך. יא, יעצט געגאנגען, איז געווען אסאך, אסאך ערליכע אידן, מען רעדט דא דעמאלטס יענע דורות, און עס האט זיי זייער געבאדערט, מען האט גענומען א טלית און מען האט עס געמאכט פאר אויף אזא וועג צו צו נישט צו וועג גיין די גיין קיין ארץ ישראל, האבן אסאך רבנים דעמאלטס געטוישט מען זאל גיין נאר מיט שווארצע ליינס. און דאס איז געווען וויפיל יאר צוריק? דאס איז געוועזן אין די, מען רעדט דא פון ארום הונדערט יאר צוריק. Wow. נאך פאר די מדינה איז געווארן, נאך ווען עס איז געווען די ערשטע מאוומענט. יעצט וואס איז געשען נאכדעם, האסט פריער דערמאנט אז בעלז גייט מיט די בלויע ליינס. איז מער בערך אזא דרייסיג יאר צוריק האט צוויי זאכן, בעלז האט געטוישט צוויי זאכן, קודם כל האט צוריק געמאכט ס'זאל זיין עטרה ליושנה ס'זאל זיין די בלויע ליינס, און נאך ס'איז דא אויך א ניגון די די בעלזע ניגון, וויאזוי גייט עס? סאו די זאך פון תכלת, די זאך פון בלוי איז געווען אז דאס אז די ציצית אליינס דארטן איז די מצוה, דאס נאר זכר לתכלת איז די סטרייפס אויף וואס מ'לייגט ארויף. איך ווייס אז ווען מ'בינדט א ציצה, ווען מ'קויפט א פעקל צו בינדן ציצית איז דא זיבן קורצע און און ניין איים סארי אין איינס קומט דריי קורצע מיט איין לאנגע. איין שמש. מיט איין שמש. די בלויע. פעקלעך. ווען ווען מ'מאכט איינס מיט איין, איך זעה ס'איז דא וואס גייען מיט אלעס בלוי, ס'איז דא וואס גייען מיט נאר איינס בלוי, סאו די לאנגע איז די בלוי, מיט יענץ מאכט מען דעם די. תכלת. ווען מען רעדט פון תכלת, איינע פון די גרויסע סיבות פארוואס מען גייט נישט מיט תכלת, מענטשן וואס גייען נישט, ווייל שטייט אין גמרא א מורא'דיגע זאך אז תכלת, ווען מען האט א בגד מיט תכלת קען מען גיין אפילו כלאים, מען קען גיין אנגעטון וואל מיט לינען אויסגעמישט צוזאמען. יעצט ס'דארף זיין מיט די ריכטיגע וועג וויאזוי צו מאכן די תכלת. ס'דא א מורא'דיגע אסאך מחלוקת אין די גמרא אליינס וויפיל קניפן זאל זיין בית שמאי און בית הלל, און אויף תכלת אליינס איז דא א מחלוקת צווישן רמב"ם צו ס'דארף זיין איין בלויע שטריק, ראב"ד זאגט ס'דארף זיין צוויי בלויע שטריק, און ראב"ד זאגט אז ס'דארף זיין, רמב"ם זאגט ס'דארף זיין א האלבע בלויע שטריק. ראב"ד זאגט ס'דארף זיין א גאנצע בלויע שטריק, תוספות זאגט אז ס'דארף זיין צוויי גאנצע בלויע שטריק, ווען מען קוקט אויפן אויפן קארנער פון די ציצית, דאס דאס צוטיילט זיך זיך, ווייל מען לייגט אריין פיר שטריק אזוי ווי דו האסט געזאגט דריי קורצע און איין לאנגע, אדער ווען מען בייגט עס קומט אויס אכט שטריק. און די אכט שטריק דארט קען מען זען א מורא'דיגע חילוק, דא אויפן בארד וואס כ'האב צוגעגרייט, מען קען זען ווען מען האט איין שטריק ווען מען האט צוויי שטריק, מען קען זען די חילוקים. וויאזוי ס'קומט אויס. אה, דו מאכסט א האלבע שטריק בלוי און די אנדערע האלב לאזט עס ווייס, אזוי ווען ס'קומט אראפ. דאס איז די רמב"ם. יא. אז אונטן איז עס נאר איין סטרינג. שיטת התוספות קומט אויס אז פון איין זייט איז דא פיר בלויע שטריק, ס'שיינט ארויס, שיינט ארויס די תכלת. און ס'איז אינטערעסאנט ווייל דו פרעגסט מיך וויאזוי ווייסט מען וואס צו טון, וועלכע שיטה, די גמרא זאגט, די גמרא זאגט א מעשה, רבה בר בר חנה איז געגאנגען אין מדבר, און א אראבישע א אראבישע טוריסט האט אים געוויזן וואו צו גיין, האט אים גענומען צו די מתי המדבר, און ער זאגט אים, דא ליגן זיי, איז ער צוגעלאפן, און ער זעט זיי גייען אלע גייען מיט ציצית, מיט תכלת, האט ער געוואוסט ס'איז דאך דא א מחלוקת אין גמרא אין בית מדרש, האט ער געגאנגען געבן א שנייד אראפ א שטיקל, און ארויפגעגאנגען אויפן קעמל, און ער וויל ווייטער גיין, און די קעמל רוקט זיך נישט, זאגט אים די אראבער מסית, האסטו גענומען עפעס? זאגט ער, יא, כ'האב גענומען עפעס. זאגט ער, אונז האבן א מסורה ביי אונזערע עלטערן אז מ'נעמט עפעס, די בהמות קענען נישט גיין, ס'פארט נישט. האט ער צוריק געלייגט די קארנער, די כנף, און ער איז אהיים געגאנגען. ער קומט אריין אין בית מדרש, און רבה בר בר חנה זאגט, רבותי, איך האב געזען די מתי המדבר, איך האב געטראפן די ציצית מיט תכלת. זאגט מען אים, נו, וואו ליגט עס? האט ער געזאגט, איך האב עס נישט געקענט ברענגען, ווייל די קעמל קען נישט ווייטער גיין. האט מען אים געזאגט, האסט געקוקט עטליסט אויף דעם וואס איז געווען די שיטות, בית שמאי צו בית הלל איין שטריק, האט ער געזאגט איך האב נישט געקוקט, האט מען אים געזאגט אה, אזא מענטש ווי דיך, זאלסטו גיין, זאלסט זיך גיין לערנען ווייטער, ס'איז א שטרענגע לשון שטייט אין גמרא, האט ער געזאגט אויף אים. ביסט שוין יא דארט געווען, ווי ביסטו, ווי ביסטו? האסטו נישט אויפגעטון. נאכאמאל, און און בכלל אין אלע זאכן אין די גמרא איז דא אזוי סאך שיטות מיט זאכן, מ'ווייסט נישט וואס צו טון, מ'טוט וואס איז מסורה און פארטיג, ווייסט איך מיין? ס'איז. טאקע ריסענטלי דער וואס א סטארי דעט דעי דעי פאונד א קעיוו. קומט איר קיין לעיקוואד אויף א קליינע וואקאציע אדער שבת מיט די פאמיליע? לעיקוואד האוז איז דא פאר אייך! מיר שטייען גרייט מיט א אויסוואל פון הערליכע ווילאס, מענשאנס און סוויטס, צוגעשטעלט אויפן העכסטן סטאנדארט מיט הערליכע צימערן און א כשר'ן קאך, אזוי אויך זאכן וואס איר דארפט לכבוד שבת. אלעס וואס איר דארפט צו מאכן אייער וואקאציע באקוועם. אלע הייזער געפונען זיך נאנט צו שולן און היימישע געשעפטן צו אייער באקוועמליכקייט. LakewoodHost.com. אקעי ריסענטלי דער וואס א סטארי דעט דעי דעי פאונד א קעיוו מיט ענד דעי פראם איי טינק זמן בית שני מעיבי א ליטל ביט אפטער ענד דעי פאונד תפילין אין די קעיוו. דעי פאונד תפילין אין די קעיוו? ממש תפילין, דעי וואנטעד טו טשעק וויטש וואן איף איטס רש"י אר תוספות. ענד אינטערעסטינג טינג וואן אוו דעם, איים נאט שור וויטש וואן שרש יא וואן וואס תוספות ענד וואן וואס רש"י. סאו דעט דעט מיקסעס אפ עווריטינג. באט איטס א ווערי אינטערעסטינג טינג, ווי דאנט נאו נעסעסערלי איף איט מעיבי דעי העד אלל אוו דעם מעיבי נאט מעיבי סאם דען. ביי די וועי ביי ענק זאגט מען תוספות? ביי אונז זאגט מען רבינו תם. רבינו תם תפילין? יא. יא, נאו, באט די שיטה איז תוספות. איך מיין ס'איז תוספות, די תפילין ווי קאל ס'איז תוספות רבינו תם. ס'איז תוספות רבינו תם. ס'איז תוספות רבינו תם? תוספות איז נישט געווען איין מענטש, תוספות איז געווען. איך פארשטיי, באט נאך איך וואלט וויסן צו די תפילין. תוספות איז שיטת תוספות. יא. אקעי, לאמיר אריינגיין. קודם פאר, קודם פאר די גאנצע זאך וועגן תכלת, וויאזוי ווערט געמאכט ציצית? וואס איז ציצית? מיט וואס מאכט מען ציצית? איך האב נאך א פריערדיגע קשיא. דו האסט געטראפן פון די גאנצע וועלט האסטו געטראפן איין זאך אין וואס אריינצוקריכן דאס איז ציצית, ווי ביסטו אנגעקומען צו ציצית? סאו לאמיר אנהייבן אזוי, איך, אסאך מענטשן קענען מיך, איך גיי ארום צו אסאך שפיטעלער, צו אסאך מענטשן אינדערהיים וואס דארפן חיזוק, איך פארשטעל מיך, די ארגאניזעישן הייסט תמצית, און אזוי באקען איך מיך מיט אסאך קינדער, הייליגע ארגאניזעישן. אסאך מענטשן וואס דארפן העלפ. שאט אוט טו זעליג פרידמאן. די הייליגע תמצית ארגאניזעישאן האט שוין געהאט די זכי' מחיה צו זיין טויזענטער אידן פון כלל ישראל, קיפ אפ יור גוד ווארק. יא. און מיט גיין אזוי צו אסאך פלעצער האב איך דאך געטראפן אלע סארטן אידישע קרייזן, אין יעדע אידישע קרייז זעה איך גייט איינער אנדערש, ער גייט מיט אזא ציצית, ער גייט מיט אזא קאלערפול ציצית, וואס גיי, איך האב מיר איינגעטראכט, מען טוט אן ציצית יעדן טאג, וואס באדעק איך מיך? וואס איז פשט פון דעם? לאמיך געוואר ווערן. ביי די וועי, דו זעסט די ציצית? דאס איז א פאני ציצית די. ס'איז נישט סתם קיין ציצית דאס. דאס האסטו גענומען פון יוסף שפיל? דאס ווייסט די מען טרעפט די אלטע טשעסט אין די בית החיים, גראדע היינטיגע צייטן, כ'האב דיך געוואלט זאגן פריער, כאפ מיך יעצט, כ'מיין היינט באגראבט מען אן ציצית, ווען מ'גייט אריין אין א בית החיים טאר מען נישט טראגן, טאר מען נישט ארויסווייזן די ציצית ווייל די מתים קען נישט טון די מצוה, סאו דו נעמסט אוועק א מצוה פון די מתים. באט עניוועי, די ציצית קומט מיך פון די טערקישע טליתים. איך האב געפילט יעדער איינער טרייט צו טראגן זייער מינע זאך, איך האב געהאלטן אז דאס קען זיין, ווייסט איך מיין? דו קומסט, ער איז מורא'דיג. קיצור, ער האט גע'גנב'עט פון אים. ניין ניין ניין, צו יעדע עפיסאד קומט ער אן צו דאס. כ'קען מיך נישט דערמאנען, ביי דזשאן טו גאו. מיט וואס ביסטו געגאנגען? מיט א וועסטל, יא. א וועסטל. די טעמים פון א טערקישע טלית ווייסטו? מ'קען עס באפאקן יעצט מסביר זיין אדער? יא גיי אריין, וואס איז א טערקישע? וואס הייסט א טערקישע? מ'זעהט אז אסאך חסידות'ן לאמיר זאגן סקווער אדער בעלז, די דיקע אזא דיקע טלית. גייט מען מיט מיט דאס אויף א טלית, ס'איז דיקע דיקע וואל. יא. וואס איז פשט פון דעם אז מ'גייט מיט די מ'איז געגאנגען מיט טערקישע וואל? איז טערקיי איז דאך אראבישע לאנד. א בגד כדי ס'זאל זיין מחויב מיט ציצית דארף זיין שתי וערב, ס'מיינט ס'דארף פארן אויף איין זייט אויף ארויף און אויף אראפ. שתי וערב. די וואל. קריס קראס. דאס מיינט אז ס'איז אז ס'איז א בגד. אז ס'איז א שטיקל לעדער דארפסטו נישט לייגן אויף דעם ציצית. למשל א האנטוך. א האנטוך דארפסטו נישט לייגן אויף דעם ציצית. א שאל וואס איז א גרויסע שאל, אז ס'איז נישט קיין בגד. ס'הייסט נישט קיין קלייד, נאר ס'דארף זיין א שיעור אז א מענטש זאל קענען ארויסגיין אין דעם אינדרויסן אנגעטון. אמאליגע צייטן די ציצית איז געווען די קלייד פון די מענטש. סאו היינטיגע צייטן איז דא די היינטיגע צייטן איז א איז א מורא'דיג. ניצעס. ניצעס הייסט עס? ניצעס. די אונזערע הייסט א ניצעס. אה דו האסט עס? איז טערקישע וואל, מען האט מורא געהאט אז די גוי וואס ארבעט אין די פעקטארי ער גייט אינזין האבן פאר עבודה זרה איז דאך א צלם, מאכט שתי וערב א צלם, אין טערקיי זענען אלע אראבערס, זיי מען האט זיך נישט געזארגט פון דארט נעמען אלס די שתי וערב, ס'איז נישט קיין צלם. און אויך טערקיי שטייט מען זאגט נאך פון פריערדיגע צו איך מיין די פריערדיגע בעלזער רב, מען האט דאך מורא געהאט למעשה איז דאך מען האט דאך נישט געוואוסט פון די תכלת, גייט מען נישט היינטיגע צייטן אויסגעמישט ציצית פון כלאים, מען גייט אדער וואל אדער קאטן מען גייט באלד זעהן פונקטליך אלע ציצית וואס מען גייט, האט ער האט ער געזאגט אז אין די בהמות די שעפעלעך דרייען זיך דאך אין די אין די פעלד און זיי קלעבן זיך צו צו לינען צו פשתן, האט מען מורא פון כלאים. אין טערקיי. איז נישטא קיין פשתן, נישטא קיין פעלדער פון לינען, האט מען מקפיד געווען צו נעמען צו דארט, מען האט געוואוסט אז ס'איז נישטא קיין שעטנז. Wow, פאר אפילו וואס ליגט אויף די בהמה האט מען מורא געהאט? ווארט, עס איז דאך איין שטריק פון פשתן וואס איז אויסגעמישט צוזאמען מיט וואל. און ס'דא מענטשן וואס מ'גייט אראפ צו א מענטש און מ'פרעגט אים צו דאס איז כלאים. איך קען דיך ווייזן, איך קען דיך האלטן דא וואל מיט פשתן, גייסט נישט זען קיין חילוק. יא אבער ס'דא מענטשן וואס מ'גייט אראפ מיט א קאוט. יא מיט א מייקראסקאופ יא שור. און איך גיי דיך ווייזן, האסט עס ארויפגעברענגט וויל איך עס האבן וויל איך עס ווייזן. איין מינוט, פנחס, יו וואנא יו וואנא עקשעלי סיט דער ענד לוק וויט א מייקראסקאופ פאר אווערס אר יו וואנא ביי איט וויטאוט די פראבלעם? וויאזוי ביסטו פארזיכערט אין אנדערע פלעצער לאו דווקא טערקיי? איך רעד טערקיי לאמיר זאגן האבן זיי געטראפן. יעדער דארף קעיר נעמען זיכער מאכן ס'נישט דא קיין שעטנז. טערקי איז א חומרא. דא האסטו וואל פון א בהמה. דאס איז ריין וואל. ס'שמעקט פון א בהמה, ס'איז נישט סינטעטיק. דארפסט וויסן. גראדע ס'שמעקט ווי מ'גייט אריין אין די זו. ס'שמעקט ווען די וואל מיט ציצית ווערט נאס, אזוי שמעקט. דאס איז אזוי ווי ס'פילט אזוי ווי אינסייד א דאכענע ליגט אזא. סאן. א ברכה. ס'איז אויסגעארבעט. ס'שמעקט ווי ס'שמעקט ווי חול המועד. דאס איז וואל. יעצט דאס איז פשתן. ווען דו זעסט דאס אליין. דאס איז קלאטשע. פון די אתרוג. יא, איך קען איך קען ווייזן די סטעפ פארדעם. איך וועל ווייזן. ניין, דאס שמעקט ווי לעכט פון חנוכה. יו שור דאס איז דאס איז א אתרוג, נא? דאס אויך סמעלס לייק א זו. שטינקט עס. סמעלס לייק א זו אלסא. מושי ס'שמעקט פון די לעכט פון חנוכה. נישט פון חנוכה. כ'האב אמאל געפרעגט ביי א שיעור, כ'האב אמאל געפרעגט ביי א שיעור קינדער פון ווי קומט די וואל, אלע האבן געשריגן ס'קומט פון א שעפעלע. און פון ווי קומט די פשתן? ס'קומט פון א אקס. דאס איז וואקס, ס'איז א פלאוער וואס וואקסט. כ'האב נישט געוואוסט נאר אקסן וואקסן. דאס איז פשתן. דעטס דעטס די סעים טינג. וואו. דאס איז פון ווי מ'מאכט דאס? ס'וואקסט פון א פעלד, יא. פשתן וואקסט פון א פעלד. נישט אויף א בהמה? סאו וואס טוט דאס איז סידס וואס ס'ווערט געוואקסן ס'ווערט גרעסער? דאס וואקסט ארויס, ס'איז סידס וואס וואקסט, מ'נעמט עס, מ'שניידט עס אפ, מ'לאזט עס טרוקענען אין די פעלד. סאו וויפיל קומט ארויס פון דאס צו דאס? ס'איז די זעלבע זאך, נאך ס'איז טרוקן הייבט מען עס אן צו האקן ביז ס'ווערט ווייכער און ווייכער און ווייכער און ס'ווערט שטריק. ס'ווערט צו דאס. זעסט? דאס האב איך קיינמאל נישט געוואוסט. ווי אזוי זאגט יודי ביאליסטאקסקי? נאו יו נאו. זייער אינטערעסאנט דאס. דאס מיינט אז זיי נעמען, זיי נעמען אזא, זיי נעמען דאס, און ס'ווערט צו דאס. מ'דינט עס אויס און ס'ווערט א א. גראדע איך דערמאן מיך יעצט, אונז האבן עס געלערנט אין הלכות שבת, האט מען געלערנט וועגן אויסארבעטן די. חילו, טעל מי די טרוט, סאמטיימס יור פיאות לוקס לייק דעט, נאכדעם קאמב מען ארויס ס'זעט אויס ווי דאס. נו. סאו אזוי ווי מ'האט פריערט גערעדט אז ס'שטייט אין הלכה למעשה זאל מען נאר טון וואלנע ציצית. מ'וויל נישט נוצן מ'וויל נישט נוצן געמאכט פון כלאים. יעצט איז געקומען א שאלה להלכה וואס איז ביי א פלאץ ווען מ'קען נישט מאכן וואל. געווען, ס'איז געווען די ערשטע וועלט מלחמה, געווען א סאלדאט, א אידישער סאלדאט, און זיי האבן דאך געשריבן די חפץ חיים אסאך, און ער האט אים געזאגט, איז דא, איך בין לעבן א פעלד וואס וואקסט פשתן, און איך קען נאר מאכן ציצית פון פשתן, וואס זאל איך טון? האט ער אים גע'פסק'נט אז ער קען מאכן פון פשתן, און איך האב די ציצית. נאכאמאל, די שטריקן, יענע ציצית? די שטריקן אדער די בגד? נאר פון די בגד, די גאנצע בגד. די בגד איז דא קאטן ציצית אויכעט, אונז קויפן דאך געהעריג קאטן ציצית. יא, ס'איז דא קאטן ציצית, אבער דאס איז געמאכט פון פשתן קען מען נישט זעהן, ס'איז געמאכט פון לינען. אה דו זאגסט אלס שעטנז? אלס שעטנז. אלס שעטנז. האלד אן, יו העוו דעט פעיר אוו ציצית? איי העוו א פעיר אוו ציצית, אזוי איז מקובל, אבער מקובל אז ס'איז יענץ, יא. Wow. Wow. Let's see, let's see. ס'איז זייער קליין געמאכט, ער האט נישט נישט געקענט מאכן א גרויסע א גרויסע פעיר. איטס טאקד אינטו א רעבעס בעקיטשע. יא. דאס איז נייע תפילין בייטלעך. טאקע? פון ווי? פון די נעקסטע עפיזאד. דאס איז געמאכט פון פון וואל. פון פשתן. וויפיל קינדער האבן דאס שוין געטראגן? ווייז צו די קעמרע. Wow. סאו דאס די די בגד איז געמאכט פון. ס'איז אויסגע. די נאמבער אין די בעק דא איז דא א מיליטערישע נאמבער. ענד די סטרינגס. א רגע, דאס איז א עקשועל פעיר פון די צווייטע וועלט מלחמה? יא, דאס איז פון די ערשטע וועלט מלחמה. Wow! די ערשטע וועלט מלחמה, און טאמער קוקט עטס אריין אדער זומסט אריין, וועסטו זען ס'האט א נאמבער דא. זייער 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 אינטערעסאנט. שיק אראפ, שיק אראפ. א קליינע ציצעלע. I'll take one side, you take the other, but you have to be very careful with it. דאס איז זייער אינטערעסאנט. איין מינוט, די שטריק איז אויכעט? שטריק איז, איך האב עס אריינגעברענגט מ'זאל עס טשעקן, און דער מענטש האט עס מורא געהאט אנצורירן, זאגט מיך אז ס'איז פון די ערשטע וועלט מלחמה, לאז מיך עס, לאז מיך עס ווייט. סאו איך בין נאכנישט, איך וויל נאך מברר זיין, אדרבה. איטס דיפרענט, די סטרינגס אר דיפרענט, איטס געפלאכטן, איטס לייק, סי סי די סטרינגס? העז א טעקסטשער אין איט, איטס נאט איטס נאט ראונד, איט מייט בי פשתן טאקע, קאוז וואל גאוס נעטשערלי דעט וועי. וואס איז טאקע, וואס שטייט אין די תורה וועגן ציצית, וועלכע, וואס דארף עס זיין? סאו אין די תורה שטייט נישט בעצם וואס זאל מען גיין, די תורה זאגט מען זאל אנטון מען האט א בגד ד' כנפות דארף מען אנטון ציצית, און אויב מען האט נישט קיין בגד פון ד' כנפות? אז מען האט נישט קיין בגד ד' כנפות זאל מען נישט גיין מיט ציצית, אבער למעשה ווייסט מען אז ציצית איז א מורא'דיגע שמירה וואס א מענטש האט ארומגענומען פון אלע. כ'פארשטיי באט איך רעד יעצט מן התורה אויס. מן התורה אויס אסאך זאכן קענסטו זאגן מן התורה אויס. כ'פארשטיי, ניין איך רעד נישט יעצט וועגן שבת איז דא די אלע מ'מאכט אז מ'זאל עסן ווארעמע עסן שבת זאל זיין קעגן די וויאזוי האבן זיי געהייסן? די חיוב מן התורה איז אנלי איף יו העוו פאר קארנערס. יא, דאס איך פרעג. איך וויל פרעגן קודם וואס שטייט אין די תורה, נאכדעם וואס שטייט אין גמרא, און נאכדעם וואס מען טוט היינט. סאו אין די תורה שטייט וואס? אין תורה שטייט מען זאל אנטון ווען מען האט א בגד ווען מען האט א בגד פון ארבע כנפות דארפסטו האבן ציצית. יא יא איך ווייס. טווייס א דעי, מעיבי טרי טיימס א דעי. פראבעלי טרי טיימס א דעי. ניין ביי מנחה זאגסטו עס נישט. קריאת שמע שעל קריאת שמע, יא. מעריב און שחרית. ביי תוספות, ווען מען טוט אן תוספות, זאגט מען נאכאמאל קריאת שמע. עקזעקטלי. וואס זאגט די גמרא? וואס איז די שיטות אין גמרא? לייג אראפ פון אנהייב. פון די ערשטע שיטה? די שאלה וואס פרעגט זיך איז, וואס איז בגד? סאו די גמרא מאכט א גזירה שווה, בגד וואס שטייט ביי צרעת. דארט שטייט קלאר אז א מענטש וואס באקומט א צרעת אויף א בגד וואס איז געמאכט פון צמר אדער פון פשתן, דאס דאס איז דאס איז א צרעת. ממילא מאכט מען א גזירה שווה, בגד וואס שטייט ביי ציצית איז אויך אדער וואל אדער פשתן. און מ'קען עס מאכן אפילו אויסגעמישט צוזאמען די כלאים. דאס איז די חידוש וואס איז דא ביי ציצית. Wow, און ס'איז טאקע להלכה מעג מען טאקע אזוי טון אדער? איז להלכה אזוי ווי מ'האט פריערט גערעדט. איך פארשטיי באט איך רעד היינטיגע צייטן יא, מ'גייט צו איינעם, איך רעד נישט וועגן די צייטן פון די ערשטע וועלט מלחמה, איך רעד דו גייסט יעצט היינטיגע צייטן מעג מען אזאנס טון? וואס הייסט טון וואס? דו רעדסט וועגן די צווייטע וועלט מלחמה, די ערשטע וועלט מלחמה האט מען גע'פסק'נט אזוי, איך רעד צו גיין. היינטיגע צייטן וואס שטייט אין משנה ברורה גע'פסק'נט מ'זאל מקפיד זיין אויף א וואלענע בגד. יעצט, ס'איז דא אסאך שאלות. און אסאך ליטווישע גדולים, איך האב דא ציצית פון רבי חיים קניבסקי איך גיי עס באלד ווייזן, די ערשטע מאל אויפן קעמרע, איך האב עס נאכנישט געוויזן, און ס'איז נישט וואל, זיי האבן מקפיד געווען טאקע נישט גיין מיט וואל, נישט צוקומען צו שעטנז. חסידים זענען געגאנגען זיידענע בגדים שבת. בעל שם טוב האט נישט געוואלט אנטון א וואלענע קלייד, א וואלענע בעקיטשע, חשש פון שעטנז, האט ער אנגעטון זיידן. אלע זיידן וואס מען גייט היינטיגע צייטן, די בעקיטשעס, די וועסטלעך, די הויזענעס, כדי זאל נישט זיין, זאל נישט צוקומען צו. כ'האב טאקע געזען די בעל שם טוב'ס בעקיטשע איינמאל, און ס'איז א דינע סחורה. מען האט נישט געקענט אריינגיין, ס'האט געהאנגען אויף. אז ס'זאל נישט זיין קיין חשש שעטנז. איך האב געהאט אמאל אין וויליאמסבורג געווען עפעס א מלוה מלכה מ'האט ארויסגעברענגט די די בעל שם טוב'ס בעקיטשע, און ס'איז א דינע סחורה וואס ער האט געטראגן, ס'איז א שיין, ס'איז כ'מיין געליש. ליזשענסקער רבי פון מאנסי. נישט נישט. איך וועל ווייזן די רבי חיים קניבסקי'ס ציצית, קען מען זעהן אז ס'איז ס'איז קאטן, ס'איז הונדערט פראצענט קאטן. כ'האב געוואלט זאל זיין אינטערעסאנט, האב איך ארויפגעלייגט אויף דעם זיין סיגניטשער עמברוידערט. דאס איז וואס ער האט עקשעלי געטראגן? דאס איז אינטערעסאנט. דאס איז עכט זיין סיגניטשער אויף די ציצית איז דא א מורא'דיגע מעשה, רבי חיים קניבסקי. כ'ווייס נישט מ'זעט דאס דא. ווי האסטו די ציצית? יא, ווי קומסטו פון? אנטשולדיגטס רבי חיים, גיב אהער. האו דאס איט ווארק? עמברוידערט אינעם וואס טוט זיך? דארף זאגן א שכוח פאר מפואר פאר שרייבן די סיגניטשער. וואו. עס איז געוואלדיג. סאו דאס איז עקשעלי ר' חיים'ס ציצית. יא. סאו ס'איז דא א מעשה מיט דעם. איין מינוט איין מינוט. ווי איז דאס אנגעקומען צו דיר? איז ר' חיים קניבסקי ווייסט מען דאך ער זיצט דאך און ער לערנט א גאנצן טאג. יא אוודאי. און ער איז געזיצן און איינע פון די ווינקלעך האט זיך געגעבן א האק אריין אין די בענקל און ס'האט זיך אפגעריסן. ווי? מ'קען זען איין ווינקל איז דא נייע שטריק איך האב עס צוגעלייגט. רבי חיים האט זיך נישט געוואלט אוועק שטעלן ווילאנג מ'האט אים געברענגט אנדערע ציצית. און מ'האט אים געטראגן, די ציצית מאכט איינער אין די משפחה, מ'קען נישט זען די סחורה. ס'איז אייגענע. וואס איז די סחורה? קאטן? דאס איז, איי דאנט נאו וואט דאס איז. דאס איז פראבעלי וואן האנדרעט פערסענט קאטן. ס'פילט ווי וואן האנדרעט פערסענט קאטן. ס'איז נישט נאן אייערן, רייט? איך האב גראדע נאך א פעיר פון אים. איך האב גראדע נאך א פעיר פון ר' חיים'ס ציצית, אבער אסאך מענטשן האבן מיך שוין אנגעקאלט אז מ'וויל עס אפקויפן אדער איך ווייס נאך נישט. אזא זאך ווייס איך נישט אויב מ'קען עס אוועקגעבן. מאך עס פאר NFTs. ווייסט וואס NFTs זענען? יא, נאט דיס. נאן פראפיט ארגענעזעישאן. ניין, נאן פאנדזשעבל טאוקענס. וויאזוי הייסט עס? דאס פילט ווי א ליילעך. ווייסט וואס איך רעד פון? יא יא. פון א 100 פראצענט. פילס לייק לינען, באט איטס נאט מעיד אוט אוו לינען. אינטערעסאנט אמאל דאס, מ'קען זען סקווערע ציצית זענען א סירקל. אונז גייען מיט א ווי-נעק. וואס די ענין איז, מ'וויל האבן א קלייד, א כשר'ע קלייד זאל זיין מחויב מיט ציצית דארף זיין א שיעור פון א אמה אויף א אמה. עס קומט אויס בערך 22 אינטשעס, ס'איז דא די אידישע טעיפ מעזשער מ'קען זען פונקטליך וויפיל ס'איז. איז פלעצער למשל סקווער וויל מען זיכער יוצא זיין, מאכט מען זיכער אז ס'איז דא א אמה על אמה, במילא קומט עס אויס א סירקל. וואס איז פשט אז אסאך אידן זענען מקפיד ס'זאל זיין א ווי-נעק מער נישט? איך פארשטיי נישט וואס די חילוק צווישן א ווי-נעק מיט א סירקל. וואס ס'נעמט אוועק פונעם אמה אויף אמה. פון דא ביז דא האסטו נישט קיין אמה, האסטו נישט קיין 20 אינטשעס. האסט נאר א אמה אין די ברייט. א סירקל דאך איז ממש ממש ביז אהער. ביי די סירקל איז אונז וואס אונז האבן נישט מורא פון דעם ווייל ס'איז דא א סוגיא אין עירובין מ'דארף נישט האבן א פארמאכטע געיט אפילו ס'איז דא שטעקעלעך אבער ס'איז דא עומד מרובה על הפרוץ אז ס'שטייט מער. ביז דא? יא, אדער אונז וויבאלד אונז נעמען אן אז עומד אונז האבן מער וואס מ'זעהט אפילו ס'איז פרוץ צו אפן אדער ס'איז מרובה על הפרוץ במילא איז נאך אלץ כשר. באט פארוואס דארף מען האבן די שטיקלעך פארוואס קענסטו נישט גיין לאמיר זאגן שיף ארויף אן דעם? גער גייט מיט אפגעשניטן. און פארוואס אונז נישט? פארוואס זיי? קענסט גיין אין כתר, קענסט גיין קויפן סטייל, סטייל ס'איז זייער סימפל. פארוואס מאכט מען היינט די אלע מיני פאני פרינדזשעס? ווייל ס'איז שענער. ניין, ס'איז דא א ריזן פארוואס. גראדע נישט. פרינדזשעס איז א אלטע זאך. ס'איז געווען גרינגער צו ענדיגן די בגד. ס'איז דאך ס'איז דאך. די היינטיגע פרינדזשעס וואס מ'מאכט מיט דאבל פרינדזשעס, מיט טריפל פרינדזשעס. איך האב דא דאבל פרינדזשעס. כ'האב עס באקומען אין פארקאש. קען מען זען ס'פארט אראפ פיר פרינדזשעס. ווייז פאר די קעמרע. קומט אראפ פיר פרינדזשעס, ס'איז פאר שיינקייט, זה קלי ואנוהו. אוודאי. סאו וויאזוי הייסט עס? סאו דא דאס איך האב אמאל געהאט גערעדט צו איינעם, איך געדענק נישט וואס די ריזן איז, באט ער זאגט אז ס'איז דא א ריזן פארוואס מ'מאכט עס אזוי, ס'איז נישט סתם ווייל דאס, ס'דארף עז לאנג עז ווי נאו דעט הי ספאוק טו סאמאן. כ'האב געזען די באבא סאלי'ס ציצית איז דא א קנעפל. ביי די ווי אויבן איז דא א קנעפל יוצא זיין ביידע שיטות. Wow. ער האט נישט געקענט גיין קיין לענגערע ציצית? די מ'זעט פון רבי חיים קניבסקי'ס טאטע די סטייפלער איז אלעס איז געווען לאנגע ציצית ביז די ביז די קנין איז אנגעקומען. לאנגע ציצית. א בריסקער זאך, ניין? וואס נאך האסטו אין דעם זעקל? וועמענס נאך? האסט עפעס א חסידישן רבינ'ס ציצית האסטו אויך? סאו ברוך השם כ'האב זוכה געווען צו מאכן די סקולענער רבי'ס ציצית, די קארלסבורגער רבי פאר ער איז אוועק, ער איז אוועק זונטאג ביינאכט מיין איך, אדער מוצאי שבת, כ'האב געמאכט פינף בגדים די יענע דאנערשטאג, ער גייט מיט חוליות, מ'גייט באלד מסביר זיין וואס ס'מיינט, און שבת נאכמיטאג האט ער געפרעגט ווי די נייע ציצית, ער האט געוואלט אנטון די נייע ציצית, און האט ער זוכה געווען אנצוטון, און איז טאקע אוועק מיט די ציצית, און די קארלסבורגער רבי שליט"א האט מיך גלייך געבעטן איך זאל אים מאכן, איך מאך פאר ספינקער רבי מאך איך ציצית, פאר בעלזער רבי'ס משפחה מאך איך ציצית, מונקאטש מאך איך ציצית, ר' בנימין אייזנבערגער מאך איך ציצית. אסאך גדולים, סקולענער רבי אזוי ווי כ'האב געזאגט. סאו וואס טוסטו? דו עקשעלי מאכסט קאסטום ציצית פאר מענטשן אדער דו נייעסט ציצית א גאנצע צייט? איך מיין דו פלעכסט ציצית א גאנצע צייט? וואס איך טו, איך האב באקומען נאך, איך האב מקושר מיט א גרויסע מקובל, ער הייסט רבי דוד רוקח, איז א חשוב'ע, נישט אזוי באוואוסט, און ער האט מיך געגעבן כוונות, כוונות אריז"ל, וואס מיינט ס'איז דא ביי די ציצית יעדע ווינקל איז דאך דא פינף קשרים, ס'איז דא זיבן אכט 11 דרייצן, די ראשי תיבות איז זיבן אכט 11 האט מען יוד קיי וו קיי, ס'איז אייבערשטער'ס נאמען 26. ער רעדט וועגן דאס דא, דער נישט. ס'איז די נארמאלע וואס אלע האבן. געהעריגע ציצית. די דרייען געהעריגע ציצית. פון אויבן ביז, פון די ערשטע קניפ ביז די צווייטע קניפ ביז די דריטע קניפ איז הייבט זיך אן ביי דרייצן 11. ס'איז זיבן אכט 11 דרייצן. יא וואטעווער יא. מיינט מעלין בקודש מ'גייט אייביג ארויף זיבן ווייל מ'וויל מאכן שטייט דאך ס'איז דא זיבן הימלען זיבן רקיעים און דרייצן ווייל ס'איז די זיבן הימלען מיט די לופט אינצווישן. מעג האבן מער אבער אין איטש וואן. אין איטש וואן מ'קען האבן מער אדער די רמב"ם זאגט קלאר נישט ווייניגער פון זיבן און נישט מער פון דרייצן. וויאזוי ווייסטו וועלכע וועג איז אויבן וועלכע וועג איז אונטן? ס'איז נענטער צו די מ'גייט דאך ארויף ווייל ס'שטייט מעלין בקודש מ'גייט ארויף סאו מ'הייבט אן ביז זיבן. דאס הייסט ביי די בגד איז ווייל ס'שטייט אין גמרא אז מ'מאכט איין קניפ האט מען שוין יוצא געווען. די לעצטע דרייצן איז קומט מרמז זיין אויף אחד, די אייבערשטער איז איינס, איז א' ח' ד' האט מען נאך די נאמבער פון די דרייצן. ריזן פארוואס איך פרעג, זייער אינטערעסאנטע זאך, שטייט אין הלכות רפואה בשבת, שטייט אז ווען איינער האט אביסל הויט וואס איז אביסל עס איז אראפגעקומען א טראפ הויט וואס נאך צו איז נאך קאנעקטעד צו די גוף, טאמער ס'איז אויף ארויף דעמאלטס מעג מען עס אראפנעמען, טאמער נישט דארף מען עס לאזן, ווייל די וועג טאמער ס'איז אויף ארויף דעמאלטס טוט עס וויי און ס'איז פעינפול מעגסטו עס אראפשלעפן, טאמער נישט אויב ס'טוט נישט וויי קענסטו לאזן. סאו טוט זיך א גאנצע זאך אין הלכה וואס בלייבט א תיקו, וועלכע זייט מיינט אויבן? צו פון די זייט צו פון די זייט, וועלכע, פון די זאך וואס איז אויבן ביי די האנט אדער ס'איז אויבן דא, מען ווייסט טאקע נישט. מען שלעפט עס אראפ זעט מען אויף וועלכע, טאמער ס'טוט וויי ווייסט מען ווי ס'איז געווען אויבן. טריי איט אוט דוירינג די וויק. יא, די נעקסטע מאל. איינע פון די ריזענס וואס ווערט געזאגט אז מען מאכט שווארצע ליינס פון אריז"ל זכר לחורבן, און מסביר אז מען דארף, א ציצית איז דאך ווייס, ווייל מען דארף אנהייבן מיט ווייס, און די ווייס, די ווייס פארט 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 ביז ס'פארט אראפ אונטן, ס'ווערט, אונטן ווערט עס שווארץ, פארט פון אויבן ביז אונטן. וואו. סאו דו הייבסט אן פון אנפאנג, ער האט געפרעגט פריער גוט, דו מאכסט דעם בגד אויכעט אדער דו מאכסט נאר די ציצית? סאו, א מורא'דיגע זאך, אין די וועלט איז נאר דא דריי פעקטאריס וואס מאכן ציצית. דריי קאמפעניס דא. מפואר, פארקאש און עטרת. ס'איז דא נאך פאר זיי, ס'איז דא א סטעפ פאר דעם. ס'איז דא משכן התכלת אין ארץ ישראל, וואס זיי זענען פון די גרעסטע קאמפעניס וואס מאכן ציצית. נאכדעם איז דא טליתניה. און נאכדעם איז דא א נייע קאמפעני יעצט ארויס די וואך, ס'הייסט עוד והדר פון רבי יונתן שווארץ. מען מאכט עס אין טשיינע, ס'איז א נייע קאמפעני. יונתן? יונתן ער מאכט עס אין שווארץ. טשיינע ביי גוים? דו האסט געמאכט א נייע זאך? סאו ער איז די דריטע קאמפאני וואס עקזיסט? ער איז די דריטע קאמפאני וואס עקזיסט פון ברענגען ציצית. באט וואס וואס טוען די קאמפאניס? כ'מיין ס'איז דא די פינישד פראדוקט יא וואס יעדער איינער פארקויפט און נאכדעם וועלכע פראסעס רעדסטו וואס די דריי קאמפאניס טוען? די פראסעס איז לאמיר זאגן טליתניה שיקט אריין בגדים דא קיין אמעריקע ס'איז נישט גרייט ס'איז פלעין רוי מיט יעדע דיזיין פאר יעדע געשעפט מפואר נעמט עס, זיי נייען עס צו, מאכן די לעכער, און שיקן עס קיין קניפעס. די בגדים, יא. דזשאסט די קלאט, די שמאטע. דזשאסט די שמאטע. און משכן התכלת שיקט צו כתר דא אין אמעריקע. און נאכדעם איז דא די נייע וואס עוד והדר וואס מ'גייט עס זען אין בינגא. ביי די וועי איך מיין איך בין געווען יארן צוריק אין כתר און איך בין אריינגעגאנגען אין די בעק, איך ווייס נישט ווי ס'זעט היינט אויס, באט אין די בעק פלעגט זיין אזעלכע בודקעס וואס אין די בעק זענען געזעצן מענטשן נייען פלעכטן ציצית. ציצית קניפערס. איך מיין צפניה קליין איז דארט געווען און געארבעט פאר כתר. ארבעט נאך היינט. טינגס יו דאנט נאו אבאוט פיפל יו נאו צפניה קליין וואט דאנט ווי נאו. וויאזוי רופט מען איינער וואס האט גענומען די וואקסין צוויי מאל? חזרת הש"ץ. וואף, ער קניפט צפניה ציצית? קניפט נאך ציצית. אה וואו, כ'געדענק יארן צוריק לייק צען עלף יאר צוריק, כ'בין דארט אריין אין די בעק אויף טערטי עיט אין זייער פעקטארי, טערטי עיט איז עס? כ'האב א מחותן. טערטי סיקס, טערטי סיקס. מיין יעצטיגע מחותן פרידריך, די זיידע האט אויך דארטן א קינד וואס וואס. יואל פרידריך. יואל פרידריך. מפואר, זיצט א גאנצן טאג. זיצט א גאנצן טאג יואל פרידריך ביי מפואר און ער קניפט ציצית. די מעלה איז אזוי ווי ער זאגט אז מ'זעט די יראים, אמאליגע צייטן האט מען נישט געוואוסט פון ווער קניפט און אסאך רבנים האבן מקפיד געווען אליין צו קניפן טאקע. א חשוב'ע יונגל זיצט א גאנצן טאג. מען דארף האבן עפעס כוונות, מען דארף גיין אין מקווה, וואס דארף וואס דארף מען טון? וואס נארמאלע קניפעס זאגט מען אינזין האבן לשם מצוות ציצית, פשוט. און מען קען אינזין האבן די יוד קיי וו קיי אחד, למעשה וואס איך האב וואס וועגן דעם אסאך רבנים קומען צו צו מיך אדער מענטשן וואס ווילן עפעס ספעציעל, איז דא די עקסטערע כוונות, מיינט יעדע דריי איז דא א גאנצע שם, און איך איך טוה עס נאר ביי א טאג וואס איך ווייס כ'בין געגאנגען עקסטער אין מקווה פאר דעם, איך טוה עס נישט סתם סתם אזוי. וואס וואס טוסטו? דו נעמסט א רעדי בגד עני דיזיין, נישט קיין חילוק וואס יענער רבי נוצט, וואס ער וויל האבן? געווענליך איך נעם א בגד פון די. זיי פארלאנגען איך וויל האבן די מין, ס'איז א טערקישע צו ס'איז דאס, און ניין לייג מיר ארויף ציצית. און זיי און זיי גייט אן וועלכע בגד דו נעמסט פון וועלכע קאמפאני אדער וועלכע ציצית דו נעמסט? ס'איז נישט מער ווייניגער ברוך השם היינטיגע צייטן איז דא די בעסטע השגחות אלעס איז דא אלעס מעיד טאקע זאל נישט צוקומען צו שעטנז. מ'האט פריער גערעדט וועגן די טערקישע טליתים ס'איז געווען א שרעקליכע מעשה בערך צען יאר צוריק האט מען געטראפן אז יא געווען שעטנז אין אין טערקיי טליתים במילא פון דעמאלטס מאכט מען זיכער אז ס'איז דא משגיחים און זענען מקפיד. יעצט איך איך האב אסאך חברה וואס העלפן מיך בחורים אינגעלייט צו קניפן. איך האב קניפערס אין מאנסי, איך האב קניפערס אין לעיקוואוד, איך האב קניפערס אין בראזיל, און אוודאי אין ארץ ישראל, און ווי זאגט מען ווען א מענטש וויל עפעס ספעציעל קען איך איבערגעבן צו די לאקעישן ווי ער איז. כ'פארשטיי באט דו טרעינסט זיי אריין צו אינזין האבן די זאכן וואס זיי דארפן אינזין האבן? די כוונות געב איך נישט ארויס, כ'האב נישט קיין רשות פון די מקובל. אבער נארמאלע קניפערס מיין מען וויל אביסל מיט חוליות. יא איך פארשטיי באט אויב א רבי וויל האבן לאמיר זאגן די עפעס א רבי וואס וואוינט אין ארץ ישראל און דו ביסט נישט אין ארץ ישראל גייסטו עס שיפן צו אים אדער דו גייסט בעטן איינער דארט זאל עס טון און נישט מיט די כוונות? איך האב נאכנישט געהאט אזא מעשה א רבי פון ארץ ישראל, איך האב געהאט די רבנים דא אין חוץ לארץ. אה. ניין דו זאגסט דו האסט אין בראזיל, איך רעד דו געסט איבער פאר יענעם. יא, די נארמאלע ניין ער האט קניפערס. קניפערס. אה סתם פלעינע קניפערס האט ער אין איך האב איך האב אנגעהויבן איך האב אנגעהויבן מיין קאמפאני בערך א יאר צוריק. וואס הייסט דיין קאמפאני? סאו איך האב עס גערופן נאט די ציצית. נאט די ציצית? נאט די ציצית. KNOT. נאט. נאט. נאט די ציצית. נאט די ציצית. איך מיין איך האב עס געזען אזא בלויע. און ר' משה, ר' משה האט מיך צוגעהאלפן, ער האט מיך געמאכט א שיינע סימבאל. אה. שאט אוט טו משה מילסטין. איר דארפט א סימבאל? משה מילסטין. Wow. האט אריינגעלייגט די תכלת אין די אין די אין די אין די לאגא. כ'האב געוואוסט. ממש ס'שיינט ארויס. כ'האב עס נישט דא, ניין. עס ארויפלייגן אויפן סקרין. מושי, כ'האב נישט געוואוסט. כ'האב געזען, כ'האב געזען די לאגא, כ'האב נישט געוואוסט דו האסט עס געמאכט. Wow. העלאו. היי. יא. האסט געהאט דעמאלטס א. דו בלאשסט? די ערשטע מאל וואס איך זעה דיך בלאשן אויפן אויפן. יא, ווייל זיין העמד איז נישט רויט דארף ער זיין. אה! כ"א כסלו. כ"א כסלו. נו ווייטער, יא. נאך עפעס זאגסטו מיר ווער ס'באשטעלט ביי מיך, מ'קען דאך גיין אין געשעפט קויפן א גרייטע פעקל. יא. ס'דא די תכלת, איז דאך דא אסאך אינטערעסאנטע וועגן אזוי מ'קען זען אויפן בארד, ס'איז דא די שיטה פון די תוספות, שיטה פון די תימני, שיטת הרמב"ם, דאס איז זייער שווער צו מאכן. מען דארף ספעציעל ווען מען דארף פארן מיט די מיט די בלוי און מיט די מיט די ווייס, מען דארף דאך פארן אנדער אינטערעסאנטע חוליות. אלל די תוספות שיטות אר הארד טו מעיק? אלעס איז הארד, ווייל אלעס דארף מען אינזין האבן וויאזוי צו מאכן די די וועג, מען קען זיך זייער אסאך מאל צומישן. סאו די די עני וויט בלו, עניטינג מיט בלו איז שוין מער שווער. Wow, סאו יעדע מענטש וואס בעט דיך למשל איינער קומט צו איך וויל יעצט טראגן תכלת יא? לאמיר נישט אריינגיין די ריזען יא? לאמיר סתם ער האט יעצט דיסיידעד ער וויל האבן תכלת. לאמיר זאגן מיך. יא, דו ווילסט האבן תכלת, וועלכע תכלת גייט ער? וועלכע שיטה נעמט ער? מ'קען צוקומען צו די תכלת, אבער פארדעם וויל איך זאגן נאך א זאך פון די כוונות. סאו, ס'איז דא א שיטה פון די בן איש חי דא, אזוי ווי מ'זעט, די בן איש חי האט א שיטה, די ספרדישע שיטה. און כ'האב געוואלט עפעס מער צולייגן ווען איך מאך פאר איינעם שיטת בן איש חי, האב איך אסאך נאכגעזוכט, און כ'האב באקומען א כתב יד פון די הייליגע בן איש חי. די ארגינעלע? ארגינעלע כתב יד. מ'וועט לייגן א פיקטשער אויפן סקרין. Wow. און ווען איך קניפ די בן איש חי ציצית האב איך די כתב יד פון די בן איש חי. דאס איז אן עקשועל כתב יד. איך פיל ס'איז א מורא'דיגע, ווי זאגט מען, א מורא'דיגע קשר. האו לאנג אגאו איז די בן איש חי בערך? האנדרעט יערס? האנדרעט יערס. די בן איש חי איז א לעצטיגע זאך, די בן איש חי. ס'איז א לעצטיגע זאך, דערס אנלי טו אר טרי פיקטשערס אוו הים טאטאל. באט כ'זאג אז די בן איש חי איז געווען א היינטיגע. בן איש חי פון באגדאד. איז א נייס הענדרייטינג. יא. עס איז אויך קאליגרעפי, זעסט? ער האט געשריבן. ס'איז סקריפט. יא. באט מיט א קאליגרעפי פען. הי יוזד א קאליגרעפי פען? אדער א אמאליגע צייטן דאך נאר געווען די פענס, דאך נישט געווען די. איטס ווערי נייס, קאז סאם אר טיקער סאם אר טינער. און דו לייגסט עס אראפ אין פראנט פון דיר סאו דו פילסט אביסל אין די. ווי זאגט מען, מען שטייט דאך סוספות דובב בקבר. בן איש חי ליגט דא, מען מאכט זיין ציצית, ס'איז א א פילינג. האט זיך אריינגעטון אין איך האב מיך ממש קאנעקטעד צו די ציצית. הו דו יו מעיק בן איש חי ציצית פאר? מענטשן בעטן, כ'האב געהאט יעצט א אינגערמאן, ער לערנט בן איש חי ספרים, ער פילט זיך, ער האלט זיך פאר א חסיד, געמאכט א ברית פאר זיין זון, האט ער מיר באשטעלט דריי ציצית'ן מיט בן איש חי. סאו קום אריין מיט אלע שיטות, ווער טראגט וואס, און וואס טראגט קיינער נישט, וואס טראגט יעדער כמעט, כ'מיין וואס איז די פאפולער וואנס, וואס זענען נישט פאפולער וואנס, וואס איז קיינער וואס טראגט נישט. וואס גייט מען געהעריג, וואס קויפט וואס קויפט מען נישט ווען מען גייט אריין אין סטאר. יא. איז לאמיר אנהייבן פון לכתחילה, ווען מ'האט די וואל, מ'האט מ'האט פריער גערעדט, ווען מ'האט די וואל, איינמאל מ'האט עס, דארף מען עס ריין מאכן, ס'קומט דאך אינגאנצן שמוציג, אזוי ווי מ'האט געזען. מ'נעמט עס, מ'לייגט עס אריין אין א בראש, דאס הייסט ניפוץ. מ'לייגט אריין די וואל און מ'הייבט עס אן צו צורייבן. יעצט, פון דברי חיים, מ'איז צוגעקומען צו אים אז מ'קען עס מאכן מיט א מאשין. דברי חיים האט זיך דעמאלטס אנגערופן, אויך אויף די מצות, אויך אויף די מצות און אויך אויף דעם, אז בשום פנים ואופן זאל מען נישט נוצן קיין מאשין, ווייל ווער ווייסט וואו ס'גייט אנקומען. און טאקע אפאר וואכן נאכדעם די גאנצע די די פעקטערי וואס האט געהאט די מאשין צו מאכן די ניפוץ פון די ציצית אלעס איז אפגעברענט. אבער למעשה היינטיגע צייטן ווען אלע גרויסע קאמפאניס מען האט גרויסע מאשינס און מענטשן מאכן נישט ס'איז לחיים שוין. יא מענטשן נוצן עס. מען קען למעשה באקומען ניפוץ נשמת מיינט שטייט אין הלכה אז מען זאל מקפיד אז ס'איז הלכה'דיג קען מען גיין אזוי ווי די ציצית וואס אלע גייען ס'מיינט צו עבודת יד. א מענטש האט עס צוגעהאלפן, אדער א מענטש וואס קען מקפיד זיין צו באקומען ציצית וואס איז ממש געמאכט מיט א בראש מיט די מיט די וואל, דאס איז מורא'דיג מהודר און מען קען עס טאקע באקומען, ס'הייסט ציצית, ס'הייסט ניפוץ נשמת דברי חיים. און דו מאכסט די זאכן פאר רבנים אדער ניין? דאס מאך איך נישט, ס'איז דא אין סקווער איז דא א אינגערמאן ער הייסט גרינוואלד, ער מאכט אייגענע ציצית, און ס'איז דא אין ארץ ישראל אין מאה שערים וואלאס, וואלאס ציצית, יא. וואלאס ציצית, ס'קאסט אפאר ציצית קען קאסטן 200 דאלער 300 דאלער ווייל ס'איז פון אנפאנג ביז צום סוף איז מיט דעם. און נאכדעם א טאג נאך דו טוסט עס אן קומט דיין קינד און גיסט אויס די גרעיפ דזשוס און ס'ווערט ניפוץ לשמה. קענסט וואשן. יעצט נאכדעם ווען מען נעמט עס וואשט מען עס אויס, ס'איז דאך אינגאנצן געל. דא האב איך אויסגעוואשענע אויל, אויסגעוואשענע וואל. לוקס, סי? סי האו סימילער? הערליך. איטס ביוטיפול. ניין ניין ניין, דאס איז נישט קיין וואל. איט לוקס, איט לוקס ווערי סימילער. ביי די וועי, די מענטשן וואס טוען שעטנז, וויאזוי ווייסן זיי וואס די שעטנז איז און וואס נישט? צו זען די דיפערענס אינסייד, זיי נעמען אסאך מאל ארויס אזא פיצי קליינע פאדעם. מען קען זען, מען קען דאך יעדע זאך, א זאך וואס קומט פון, די מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, דאס קומט דאך פון א בהמה. די פשתן קומט פון די פעלד. באלד גייט מען זעהן, מען קען זעהן, איך וועל באלד ווייזן ווייזן זיידן, אדער איך וויל צוענדיגן מיט די מיט די פראסעס, סאו מען וואשט עס אויס האט מען די וואל, נאכדעם דארף מען מאכן טוויה, מען דארף עס דארף עס אנהייבן צו מאכן אויף א שטריק, אויסארבעטן צו ווערן א שטריק, סאו ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי צו מאכן, ס'איז דא די אלטע וועג וויאזוי שטייט אין די משכן מען האט געמאכט מיט פלאך, מען האט די שטעקעלע, מען לייגט אים אריין, און מען הייבט אים אן צו דרייען שטאטליך שטאטליך שטאטליך, ביז מען האט א שטריק. סאו ס'איז שוין געדרייט, מען באקומט עס דא געדרייט. דו באקומסט שוין פינף מאל געדרייט. יעצט דאס איז נאר, מען דארף, יעצט דארף מען האבן נאך א סטעפ, ס'טייטש מען דארף מאכן שזירה, מען דארף נעמען די שטריק וואס קומט פון דא, מען דארף עס איינדרייען מיט נאך א שטריק, עטליסט צוויי מאל. למעשה ווי יעדער איינער ווען דו נעמסט דיין ציצית און דו דרייסט אויס די קארנער, וועסטו זען אז אין יעדע שטריק איז דא אכט. איז דא כפול שמונה. און פארוואס טאקע? איז איינע פון די ריזענס כ'האב ממש היינט געלערנט כפול שמונה, מען ווייסט דאך א טלית איז אזוי ווי א מלאך, ווייל א מלאך שטייט אז ער האט ער האט כנפיים, כנף איז בגימטריא פיר מאל כנף איז בגימטריא ציצית, און ציצית אליינס איז דאך בגד ד' כנפות, יעצט א מלאך שטייט האט ריש נון ו' טו האנדרעט און פיפטי סיקס פליגלעך. אזוי שטייט אז א מלאך האט. יעצט ווען מען האט אין יעדע קארנער האט מען אכט שטריק וואס קומט אראפ. אין יעדע שטריק איז דא אכט. האט מען סיקסטי פאר. סיקסטי פאר טיימס פאר פון אלע פיר זייטן. האט קומט אויס אז מען האט טאקע. אז ריש נון ו'. א מורא'דיגע זאך שטייט אז א יעדע תלמיד חכם דארף האבן א שמינית שבשמינית פון גאווה. א אכט שבאכטל, וואס קען מיינען די אכט שבאכטל? קען מיינען מען מיינט טאקע אז א תלמיד חכם זאל מקפיד זיין זאל זיין אכטל שבאכטל, ווייל ס'שטייט א מענטש סתם אזוי א מענטש איז א בעל גאווה איז א גס רוח, גס איז סיקסטי טרי, איינס ווייניגער, ער האט נישט די ער האט נישט די. וואו. זייער זייער אינטערעסאנט. סאו צוריק צו צוריק צו די פראסעס, סאו דאס דאס גייט אריין ס'ווערט צו אכט שטריק, דו דרייסט עס צאם אכט מאל. ס'ווערט משזר, ס'ווערט אויסגעמישט פאר אכט שטריק, און נאכדעם קען מען מאכן, מ'לייגט אריין דריי קורצע מיט איין לאנגע און ס'ווערט א שמש. יעצט, שטייט אין גמרא אז ס'דארף זיין חוליות, יעדע ציצית דארף האבן חוליות, חוליות מיינט אז איך האב א קבוצה פון דריי רינגלעך צוזאמען. וויאזוי מאך איך מ'זאל זען די דריי רינגלעך? דא קומט שוין א גאנצע מסורה, א גאנצע מחלוקת. ס'איז פון דא פון די אריזל. ס'איז דא פון תוספות, און ווי מ'נעמט אן ביי אונז חסידישע אידן, בעלז, סלאנים, און און פאפא, מען נעמט דריי סירקלס, און נאך די דריי סירקלס פארט אריין די שמש, מ'קען דא זען די חילוק. מ'קען זען אויפן בארד קען מען זען די חילוק. סקווער לייגט די שמש פארט פון אויבן, אנשטאטס פון פארן פון אינעווענדיג פארט עס פון אויבן. יעצט כ'האב דערמאנט די סלאנימער וועג. כ'האב באקומען נאך איר מיין סלאנימער אייניקל. די ערשטע סלאנימער רבי, די יסוד העבודה. ווי האט ער געהייסן? די יסוד העבודה פון סלאנים. וואס איז געווען זיין נאמען? רבי אברהם וויינבערג, זכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה, און איך האב נאך באקומען א כתב יד פון מיין זיידע, און דאס בין איך אויך. ווי שאפסטו די אלע זאכן? קען מען זען א, דאס איז פון תרי"א, כ'רעד דא פון עיטין פיפטי, עיטין פיפטי וואן מיין איך? ביי די וועי, איך עיטין פיפטי, יא. איך וואלט עס גענומען צו איינער וואס פארשטייט צו האנטשריפטן. סתם זעהן די זאך וואס דער מענטש איז געווען. ווייסט וואס איך רעד? און נתיבות שלום איז מיין איז אן אייניקל. כ'זאג, מ'קען זעהן אויף די כתב, דאס איז א גאנצע זאך ווי עס, יא, כ'וואלט געווען אינטערעסירט צו וויסן. ווייל ער שרייבט אזוי. יא, ס'גייט סירקל. פירסט אוו אלל, לוק עט דיס הענדרייטינג, לוק עט די נון און די היי. איז דעט עמעיזינג? סאו דאס איז דיין זיידע'ס? דאס איז מיין עלטער זיידע, יא. דאס האסטו באקומען אין די משפחה אדער דאס האסטו באקומען פון ערגעץ אנדערש? דאס האב איך געוואלט באקומען אין משפחה, ס'איז נישט געגאנגען, כ'האב עס באקומען אין א אוקשען. כ'גיי שוין נישט ווערן קיין צדיק, קאז מיי הענדרייטינג איז ווערי נאט נייס. וואס האסטו געצאלט פאר דעם? גייסט עס פאטאשאפן? די אלע אלע צעטלעך וואס איך האב דא איז ווערט אסאך געלט. לאמיר זאגן אזוי. אין אנדערע ווערטער טאמער ווילסטו אמאל קלאוזן שאפ קענסטו איינקעשן. יא, שטעל מיך פאר אסאך מענטשן ווילן באקומען די זאכן. אלאנג וויט די כוונות. אוודאי. יו קען סעל די כוונות. סעל איט בעק. דאס איז ארידזשינעל פיסעס. יא. סאו סאו לאמיר לאמיר צוריק גיין צו לאמיר נישט אוועקקריכן. סאו האסטו ווי האבן אונז געהאלטן דא? בעיסיקלי עס קומט אויס בעלז, סלאנים, זיי האבן זייערע מסורה. סאו יעדער איינער האט זיין מסורה וויאזוי צו מאכן ציצית. וויאזוי צו מאכן. יעצט תכלת. וואס איז געשען אז מען האט נישט געהאט קיין תכלת? פארוואס מענטשן גייען יא מיט תכלת? א מינוט, א רגע, איין סעקאנד. וואס איז תכלת? וואס איז תכלת? און לאמיר זען וואס איז תכלת. אידן זענען געגאנגען, שטייט אין גמרא, אז מען שטייט אין חומש, אז אויף יעדע ציצית דארף מען לייגן א פתיל תכלת, איין, עס דארף זיין א שטריק דארטן פון תכלת. זאגט רש"י וואס איז תכלת? תכלת קומט פון א חילזון, וואס איז עפעס וואס קוקט אויס אזוי ווי א פיש, ס'קוקט אויס אזוי ווי די וואסער, די ים. וועגן דעם איז עס בלוי. און ס'קומט ארויף. רש"י זאגט אליינס אז ס'איז גריניש, און מ'גייט באלד זען די רמב"ם זאגט אז די בלוט איז שווארץ. ס'טוט זיך אין דעם אסאך זאכן. סאו ס'קומט, רש"י זאגט אז וואס? אז אז ס'זעט אויס ווי די וואסער. ס'קוקט אויס ווי די וואסער, ס'קוקט אויס אזוי ווי א פיש אבער ס'איז נישט קיין פיש, און ס'קומט ארויס איינמאל אין זיבעציג יאר. ס'מיינט אז ס'איז זייער שווער צו באקומען זאל ארויפקומען פון די וואסער, און ס'איז זייער טייער. ס'איז זייער זייער א טייערע זאך. יעצט, אידן זענען אלע געגאנגען מיט תכלת. וואס איז געשען? מ'איז געגאנגען אין גלות, און די רוימים האבן געמאכט א גזירה, די עצם זאך אז מ'איז געגאנגען אין גלות האט מען שוין נישט געהאט די וואסער, ווי שטייט דארט די חילזון האט מען געקענט באקומען פון צור ביז חיפה האט מען געקענט באקומען דארט ביי די ברעג ים, דארט האט מען געקענט באקומען די חילזון, די תכלת. אידן זענען געגאנגען אין גלות, אנגעקומען קיין בבל, און מ'האט נישט געהאט קיין ים, מ'האט נישט געהאט די חילזון. ס'איז, כ'ווייס, איך בין נישט זיכער וואס ס'איז, ס'איז רוים. די צווייטע בית המקדש. ס'איז אויך דא שיטות אין דעם ביי די וועי ווי ס'איז עקזעקטלי. נא נא נא, די סעקאנד, די סעקאנד בית המקדש וואס פון רוים, נישט פון בבל. באט דעי ווער, די רוימישע גאווערמענט, דעי מעיד די די רול דעט יו קענט ווער תכלת, דעט יו קענט ווער. אין די גמרא שטייט, און מ'זעט שוין אין גמרא שטייט שוין אז אונז האבן שוין נישט קיין תכלת. שוין אין די צווייטע אין די גמרא שטייט שוין אז מ'זעט שוין נישט. נאך די חורבן בית שני. נאך די צווייטע חורבן. נאך די חורבן בית שני. יא. יא סאו צוריק וואס מיינט פתיל? וואס? ניין ניין כ'מיין סאו וויאזוי איז אנגעקומען תכלת? סאו וואס? מ'איז געגאנגען אין גלות און אויך אין גמרא זעט מען ס'איז זייער שווער צו מאכן תכלת שטייט אין גמרא מ'דארף עס נעמען מ'דארף עס קאכן מ'זעט נישט פונקטליך אז ס'איז בלוי ביז ס'איז א גאנצע פראסעס און מ'האט פארגעסן צו מאכן נאך א מורא'דיגע זאך, די רוימים, ס'איז בלוי איז א מלכות'דיגע קאלער, רויעלטי, מ'זעט מרדכי יצא בלבוש מלכות בלבוש תכלת, איז זיי האבן געזאגט א מענטש, נישט דווקא אידן, איינער וואס גייט אנטוען תכלת גייט פארלירן צוויי זאכן, וועט פארלירן זיין נאז און ער וועט פארלירן זיין קאפ. די צוויי זאכן וועט א מענטש פארלירן. נאר צוויי זאכן. אן א הויזן אן א קאפ. יא. ווען איינער דרייט זיך ארום אן א קאפ מיינט ער האט תכלת. פון דעם רעדט מען. וויאזוי הייסט עס? כ'האב געליינט אמאל אז בעיסיקלי אמאליגע צייטן נישט געווען קיין קאלערס, די איינציגסטע פלאץ ווי דו האסט געקענט טרעפן קאלערס איז געווען אויף רויזן, יא? פלאוערס. גייסט באלד ווייזן מענטש. וואס? כ'האב עס דא גייסט ווייזן. בקיצור, סאו און און ווען ס'איז געקומען צו רויעל גארדענס ווי זיי האבן געהאט אוועק געשטעלט דאס האבן זיי געברענגט שיינע בלויע רויזן מיט פינקע רויזן מיט אלע זאכן וואס האט אוועק געשטעלט צו ווייזן אז דאס איז די קעניגליכע זאך, רעגולער מענטשן האבן נאר געהאט גראז, האבן נאר געהאט. טאקע, יו וואנט היער סאמטינג ווערי אינטערעסטינג? ווען יו גאו בעק אין היסטארי אין עני פארט אוו די ווארלד אין עינשענט היסטארי ענד יו לוק פאר די קאלער בלו נאובאדי מענטשענס די קאלער בלו, די קאלער די ווארד בלו דעי סעי איט לוקס לייק דיס אר סאמטינג לוקס לייק דעט א ליטעל ביט אוו א גריניש זאך א ליטעל ביט דעט, איווען אין די תורה די ווארד בלו איז נאט דעיר איט סעיס תכלת איט דאזענט סעי בלו תכלת מיינט בלוי וואל. יא דעטס האו ווי טייטשט איט אין אידיש. באט וואט איז תכלת? תכלת איז פראם א פיש. תכלת איז א פיש. נאו איטס נאט פראם א פיש. איטס פראם די פיש. איטס די קאלער יו מעיק פראם א פיש. תכלת וחיר. אדום. וואס טייטש? תכלת איז בלוי וואל. וחיר? ארגמן איז פערפל וואל ווייל ס'איז פערפל. חיר איי טינק איז רעד, נאו? וואטס וואטס חיר? עפעס. איך ווייס נישט. ארגמן איז פורפל וואל. באט דעטס דעטס די. ווען דו ווילסט זאגן פורפל איז ארגמן. דעטס די פיגמענט. ווי מ'זאגט. ארגמן מיינט פורפל אדער ארגמן מיינט פורפל וואל? נאו. נאו. וויאזוי זאגט מען וואל אין לשון קודש? צמר. צמר, צמר. סאו תכלת? תכלת? איז בלוי וואל. מ'רעדט וועגן די טאפיק פון וואל, זאגט מען תכלת בלוי וואל. תכלת איז די פיגמענט, איז די קאלער. צמר איז וואל. תכלת איז בלוי וואל, ארגמן איז פורפל וואל. באט די קוועשאן איז צו מ'רעדט וועגן די טאפיק פון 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 צמר, זאגט מען תכלת איז בלוי וואל ווייל מ'טייטשט עס וואס ס'דארף צו מיינען, די קוועשאן איז וואס די טייטש אליין פון תכלת איז, צו תכלת מיינט עקשעלי בלוי אדער ס'מיינט בלוי וואל. רייט. כאפסט? באט איטס דעפענעטלי נאט איף תכלת איז א קאלער אר תכלת איז א רעפרענס. יא. א גוטע קשיא. ס'איז נישט קיין גוטע קשיא, ביקאז ווי נאו. וואס איז געשען ווייטער? נאכאמאל אונז האבן געכאפט פעטש, וועגן דעם ווייסט מען נישט, באט יא. סאו וואס זאגט רש"י? יא. ניין, רש"י רעדט אויף דעם, אויף תכלת, אז ס'איז דומה, ס'איז אזוי ווי גריניש. סאו רש"י סעיז איטס גריניש, רייט? עני טיים אין עינשענט היסטארי דעט דעי טריי טו סעי סאמטינג דעטס בלו, איווען די סקיי, דעי סעי איטס לייק א, איטס, איט וואס טאגעדער וויט די קאלער גרין. דעי אלוועיס סעד איטס לייק גרין, ביטווין גרין ענד פערפל. נאכאמאל, זיי האבן נישט געהאט קיין רעפרענסעס כמעט צו קענען זאגן וואס א קאלער נאו, באט דעי איז. דידנט נעים איט, דעי דידנט נעים איט, דעי סעד איטס א שעיד אוו גרין. לייק יעלאו קוד בי א שעיד אוו גרין, א די ליטל ביט רעגולער אוו א. מענטש האט נאר געהאט שווארצע טינט, ער האט נישט געהאט קיין, אלע קאלערפול טינט איז א דו נייע ווייסט זאך. ווען דו וואט אר יו טאלקינג אבאוט? ווען דו מיקסט רויט מיט מיט געל וואס ווערט עס? אראנדזש. אראנדזש. וויאזוי מאכט מען פורפל? וויאזוי מאכט מען פורפל? אז דו מיקסט רעד מיט שווארץ. בלו. בלו. מיט בלו. איים סארי מיט בלו. וויאזוי מאכסטו בלו? עקזעקטלי, איטס א פריימערי קאלער. איטס א פריימערי. מ'קען נישט. מ'קען נישט, אמת? מ'קען נישט מאכן בלו, רויט, און געל. CMYK, ניין? בלו האט אייביג דערמאנט אין די אידישקייט, מ'גייט מ'זעט מ'גייט אין צפת. אלל די קאלערס טאגעדער איז יא, בלעק. איז שווארץ. מ'גייט אין צפת זעט מען אלע מקומות הקדושים אלעס איז געקאווערט בלו. און די תכלת, די גמרא זאגט מ'גייט מיט תכלת ווייל ס'איז תכלת דומה לים, און די וואסער ים דומה לרקיע, און אין די רקיע איז דאך דא כסא הכבוד וואס במילא א מענטש קוקט אויפן ציצית דערמאנט ער זיך. דערמאנט ער זיך פון די אייבערשטער. איז וואס איז געשען ווייטער, מען האט פארלוירן וויאזוי צו מאכן די תכלת, און מען האט נישט געגאנגען מיט תכלת. וואס איז געשען איז געווען, מען רעדט דא פון עיטין עיטי עיט בערך, עיטין עיטי פייוו, איז געווען דער ראדזינער רבי, געהייסן ר' גרשון חנוך ליינער, און ער האט געזאגט וויאזוי קען זיין היינטיגע צייטן, דעמאלטס איז שוין געווארן אביסל מער מאדערן, טעכנאלאגיע, ס'איז שוין געווארן אביסל מער סאפיסטיקעיטעד די וועלט. וויאזוי מעגליך אז עס זאל נישט זיין? מען דארף דאך האבן תכלת. איז ארום געגאנגען די גאנצע וועלט ווי קען איך טרעפן א חילזון עפעס אין די וואסער וואס געט קאלער. אקוואריומס מיין איך איז ער געגאנגען, ניין? ער איז אנגעקומען צו א גרויסע אקוואריום אין נאפאלי, און דארט איז דא דארט געווען א קאטל פיש, וואס די קאטל פיש ווען ער האט מורא פון פון א חיה וואס לויפט אים נאך געט ער א שיס בלויע טינט. בלוי, איך האב א בילד פון דעם, איך קען ווייזן שפעטער. ער געט א שיס בלוי אינק. בלעק. שווארצע אינק. און ווען מען קאכט עס אויף. איין מינוט, איין מינוט. יעצט, לאמיר ברענגען, לאמיר ברענגען די פיש. די עקשועל פיש. לאמיר ברענגען די פיש. האסט דעם פיש אויך? א פיש טענק. חברה אונז האמיר א פיש טענק. עס קומט באלד שבת, נא עס איז נישט כשר. דער פיש שמעקט פון טונא פיש אדער עס האט א גוטע. גייסט עס שוין שמעקן, דו גייסט מיך זאגן וואס עס שמעקט. עס שמעקט פון קאטל פיש, וואס הייסט? כאילו דו ווייסט די פלעיווער, ס'דא א רעפרענס? דא האסטו די חילזון פון די הרב פון די ראדזינער רבי, דא צוויי. נאך איינס? כ'האב פאר דיך נאך איינס. איים טעיקינג איט האום. דאס איז די קאטל פיש. דאס איז מער ווי א, עגעין, דאס איז אזוי ווי רש"י זאגט, ס'איז נישט קיין עקשועל פיש, ס'איז ענדליך צו א פיש. ענדליך צו א פיש. דומה לדג. דער ראדזינער רבי האט געהאט איין. א פיש זעט אויס אזוי? ס'האט פינס, קוק ס'האט פינס אין די זייט. אקעי, סאו דער ראדזינער רבי. דער רמב"ם זאגט אז די בלוט איז שווארץ, דמו שחור, און דאס טאקע שפריצט שווארץ אינק, דא האב איך די אינק פון דעם, פון די פיש, שווארצע אינק, קענסט שרייבן מיט דעם אויף א פעיפער. ער שיסט ארויס דעם. דער שיסט ארויס שווארצע אינק, יא, דער שיסט ער ארויס. נאו, ס'מעלס לייק אינק. ס'שמעקט פון פיש. ניין ניין, פון פיש. ס'שמעקט פון טונא פיש. ס'שמעקט פון פיש. די אינק פון א ס'שמעקט פון סארדינס און טונא פיש. ס'שמעקט ווי דאס. פיש און ווען דו האסט דאס געמאכט האסטו געגעסן סארדינס. דאס איז סטרעיט פון די פיש? דאס קומט סטרעיט פון, דאס קומט סטרעיט מיין איך פון ספעין. די גרעסטע פלאץ ווי ס'איז דא פיש איז ספעין און מאראקא. דארט קומט די פיש אין די וועלט. געב אהער פאר א סעקאנד. ענד דיס יו קען פיינד ביי אין די פלעיסעס נער ווער איט סעיז אין די גמרא. איז דאס האט מען געטראפן אין נאפאלי. אין ארץ ישראל עקשעלי, איך וויל נישט אריינגיין באלד אין די עקזעקטלי דיטעילס וואס א מענטש קען א מענטש קען טון וואס מ'וויל, מ'גייט באלד זען ס'איז דא צוויי שיטות. איך טריי צו זען, ס'איז זייער א דיקליכע. קענסט עס נוצן, ס'איז אינק, ברענג א צעטל, קענסט עס נוצן מיט דיין פינגער. איך האב נישט קיין צעטל. ס'איז ממש אינק. באט. אלרייט. קענסט נוצן די כתב יד. יא יא. אמעיזינג. אקעי. וואו. יעצט איינער פון איך זעה רבי חיל איך זעה דו האלטסט אן די. רבי חיל. נו. חילו וואס איז אייזיק אייזיק. וואס איז דאס? יעצט שטייט אין גמרא אינדיגאו פאודער. אסאך מענטשן האבן נישט געוואלט נוצן די תכלת, ס'איז דאך טייער. ס'איז א גאנצע פראסעס, מען דארף גיין כאפן די פיש, ארויסנעמען די אינק, און אויפקאכן, זענען מענטשן געגאנגען אזוי ווי דו האסט פריער דערמאנט,. ס'איז דא א פלאוער, ס'וואקסט, ס'איז גראז וואס וואקסט, און קלא אילן זאגט די גמרא, מ'האט גענומען דאס, און ווען מ'רייבט עס צוזאמען מיט די וואל, ווערט עס תכלת. דא קען מען זען, מאך עס אויף. תכלת. טאביק? אינדיגא. געב מיר א שטיקל וואל. דעי יוז איט אין פעינט, דעי יוז איט אין פעינט. לאמיר זען צו ס'גייט ווערן וואס נייעס. דארף עס רייבן מיט וואסער צוזאמען, ס'איז א פראסעס. אה אקעי אבער ס'איז גרינגער, עס מיינט יעדער איינער קען עס. טריי איט, טריי איט. כ'וויל נישט ווערן שמוציג. האסט האסט גלאווס? כ'האב נישט גלאווס באט איך קען דיך ברענגען א פלעסטיק. ברענג א פלעסטיק ווייל כ'וויל דאס, אונז גיימער דאס עקספערימענטן. פשוט אז די וויוערס זאלן קענען זען אז מ'רעדט נישט דא סתם קיין שטותים. דאס איז א פאודער, דאס איז א שטיקל ווייסע וואל. סאו מ'גייט נעמען די דאס, מ'גייט עס אויסמישן מיט א טראפ וואסער, און מ'גייט עס רייבן אז ס'זאל ווערן א תכלת, א בלוי וואל, אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער אז תכלת הייסט בלוי וואל. ס'גייט נישט ווערן, ס'גייט אויסקוקן ווי תכלת. ס'גייט אויסקוקן. אזוי. דו האסט א פלעסטיק בעג אז זאל איך נישט ווערן יא? ווייל אין דאס פיט נישט אריין מיין. אפילו א שאפינג בעג העט עס מאכן. א שאפינג בעג העט עס מאכן. געוואלדיג. יו מייט האוו טו דו איט וויט יור הענדס, באט אקעי. נאו. אונז האמיר זיך מאכן, אונז האמיר זיך טון אזוי ווי. סליפערי. ס'איז גארנישט. דאס איז א טראפ פון דעם אריין דא, יא? יא. גענוג? אזוי. יעצט עמער דאס אויסמישן. וואטש דיין העמד. ס'גייט שוין זיין א אנדערע קאלער. ס'קומט ארויס. ענד היל טעל יו וויי. ווען דו נוצט פאולענד ספרינג וואסער מיין איך מאכט עס א אנדערע קאלער. העפענס טו בי. ס'איז געווען אויף א אנדערע עפיסאד האט מען געמאכט די וואסער יא. כ'מיין ס'איז געווען עפיסאד עיט. די דינע וואסער מיט די דיקע וואסער. לייגט שוין אריין די וואל? כ'האב אריינגעלייגט די וואל יעצט. ס'גייט ווערן וואלפיש. יעצט לייג דאס צוזאמען מיט די תכלת. דא האסטו שטריק תכלת פון די פיש. דא האסטו תכלת. באט די קשיא איז. דאס איז די קאטל פיש. דאס איז די ראדזינע, יא, וואס מ'רעדט יעצט. לאמיר זען. אלמאסט. אלמאסט די סעים, ווייל איך האב עס נישט, איך האב געארבעט מיט א שאפינג בעג. סאו די קשיא, די קשיא איז אזוי, די ווען איך לייג עס אריין אין וואסער, ריק עס, ס'ווערט אנפאוקעסד מסתמא יעצט. לייג עס אריין, דא, קענסט לייגן דא העכער דעם. ס'איז, אונז האמיר עס געזען אז ס'איז כמעט די סעים זאך. האסט אריינגעלייגט זיין ציצה אינעווייניג. דארף גלייבן חברה. ס'איז גארנישט, דו האסט גענוג. די ציצית טייל איך פאר מענטשן. אה, וויאזוי הייסט עס? די קשיא איז אזוי, די פאודער אדער די פיש ציצה, ווי לאנג נעמט זאל אראפקומען די בלוי פון די ציצה? איז דאס די מורא'דיגע זאך, ווייל די גמרא זאגט, א מענטש, לכאורה פארוואס האט די תורה געוואלט מען זאל נוצן עפעס וואס איז טייער? ס'איז דמיו יקרים. די גמרא, שטייט אין גמרא מען נוצט ריכטיגע תכלת, ס'גייט נישט אוועק. שטייט אז מען לייגט עס אריין אין קעמיקעלס וואס איז אריבער פערציג טעג, מען קען היינטיגע, מען קען עס היינטיגע צייטן אריינלייגן אין בליטש, ריכטיגע תכלת גייט נישט אוועק די קאלער. יעצט, איך וויל גיין ווייטער צוקומען צו וואס מען האט געזאגט. דער ראדזינער רבי אנגעטון פאר אלע זיינע חסידים, אה, ס'איז געווען שווארץ, ער האט נישט געוואלט מאכן בלוי, האט ער געלייגט א מודעה אין צייטונג, וואס איך היינט האב איך באקומען די צייטונג, כ'האב עס נאכנישט געקענט ברענגען דא, א צייטונג פון עיטין עיטי סיקס. די אריזשינעל קאפי? אריזשינעל קאפי, אריזשינעל צייטונג, וואס שטייט באשריבן דארטן, אז דער, כ'האב עס היינט באקומען אין אוקשען, ס'דארף קומען פון ארץ ישראל אם ירצה השם, אז דער ראדזינער רבי האט געטראפן די. די די חילזון און ער זוכט מען זאל אים קומען העלפן זאל עס מאכן בלוי, קומען צוויי פראפעסארן פון א גרויסע פלאץ און זיי האבן אויסגעמישט קעמיקעלס און ס'איז געווארן בלוי, און טאקע דאס איז די בלוי וואס מען קען זען, דאס איז די ראדזינער פעקל. סאו האו דו יו נאו יור אלאוד טו דו דעט? דאס איז די ראדזינער פעקל, אזוי קומט אן די ראדזינער ציצית. סאו האו דו יו נאו יור אלאוד טו מיקס איט וויט קעמיקעלס? די גמרא זאגט אז מען מישט עס אויס מיט געווירצן, מיט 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 נצבא בבית כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א. אין ראדזין. יא. אין בני ברק. ס'דא א היינטיגע ראדזין אויך. סאו, צוריק צו מיין קשיא, דו ביסט אוועקגעגאנגען פאר א רגע. איך וויל צוריק גיין צו דעם, איך האב נאכנישט געענדיגט אלע ראיות, איך האב נאכנישט געענדיגט אלעס. יעצט, למעשה. דער ראדזינער רבי, תרנ"ד, פיר יאר נאכדעם, ער האט אנגעטון ציצית פאר איבער 100,000 אידן, און איז אוועק. דער ראדזינער רבי איז דעמאלטס געגאנגען, אסאך ברסלב אידן האבן אנגעטון דעמאלטס תכלת, ער איז געגאנגען צו די ערשטע בעלזער רב, כ'מיין, די, ער איז געגאנגען צו די בעלזער רב דעמאלטס בימיו, און האט אים געזאגט, דאס איז די תכלת, לאמיר אנטון תכלת. סאו בעלזער רב האט אים ארויסגעטראגן אינדרויסן, און האט אים געזאגט, מיין טאטע, ווען איך בין געווען א אינגל, מיין טאטע האט מיך געוויזן, זעסט די קאלער פון די הימל, אזוי ווען ס'ווערט טונקל, ס'איז אזוי שווארץ בלוי, דאס איז די קאלער פון תכלת. די די שטריק וואס דו ווייזט מיך, דאס איז נישט די קאלער. איך טו עס נישט אן פאר מיינע חסידים, וויבאלד אזוי האב איך נישט אנגענומען פון מיין טאטע. און בעלז האט טאקע נישט אנגעטון דעמאלטס, נישט אנגעטון תכלת. ראדזינער רבי איז אוועק פיר יאר נאכדעם, און אידן האבן אנגעטון אנגעטון תכלת אין גרויסן. למעשה, אזא, מען רעדט דא פון צוואנציג יאר נאכדעם בערך, איז געווען די ערשטע וועלט מלחמה, און אסאך ראדזינער אידן, רוב פון זיי זענען אוועק. נשתכח. נשתכח געווארן, תורת התכלת. התכלת. און מען האט נישט געוואוסט אפילו וויאזוי צו מאכן די וועג וויאזוי צו לייגן די קעמיקעלס צו מאכן די ראדזינער פיש האט מען נישט געוואוסט וויאזוי צו מאכן. צו פארשטיין בעסער איז אז מען באקומט עס שווארץ, מען דארף עס איבערלייגן, קאכן פאר און לאזן ווייקן צוזאמען מיט בליטש פאר פאר ווי סאך נישט ניין נישט בליטש. ניין ניין, מען קאכט עס צוזאמען מיט קעמיקעלס און ס'ווערט בלוי. סערטען קעמיקעלס. צו מאכן די מיקס פון די קעמיקעלס און ווי אזוי עס אויפצוקאכן דאס האט מען פארגעסן. יא. איז געווען, מען קען זאגן, איז געווען א. דו מוזט פארשטיין אז ס'איז א, דו קאכסט אויף א קעמיקעל וואס דו ווילסט נישט אז נאכדעם ווען מען וואשט עס אויס זאל עס ארויסקומען, דו ווילסט עס זאל בלייבן בלוי. קאלער. יו וואנט די קאלער טו סטעי. יא. דעטס נאט די פורפעס דאו. נאו. די פורפעס איז טו מעיק איט בלוי. איך פארשטיי, באט אויך דארף דער קעמיקעל זיין אזוי מין שטארק אז דו קענסט נישט אויסוואשן. סאו דא איז געווען א שטיקעלע פראבלעם. יעצט, דא איז געווען א שטיקעלע פראבלעם. מיט דעם וואס דו זאגסט איז געווען א שטיקעלע פראבלעם. געקומען הרב הערצאג אין ארץ ישראל, און כ'האב דא גראדע א כתב יד. הערצאג איז פון ווי? וואס הרב הערצאג איז געוועזן, ער איז געווען רב הראשי צו ארץ ישראל, נאך כ'מיין וואס איז נאך געווען פאלעסטין, נאך פאר ס'איז געווען ארץ ישראל, איז ער געווען דער רב פון צאם פון די צאמלונגען די אידן וואס זענען געווען אין ארץ ישראל, און ער האט געלערנט די ענין פון תכלת. דא האב איך א כתב יד פון אים. הרב הערצאג האט א כתב יד פון אים. כ'זעה אין די זייט האט ער געשריבן, צוגעלייגט צו די פעיפער. איך האב מיין כתב יד פון הרב הערצאג. אין די זייט האט ער געחתמ'ט זיין נאמען. דער ראגאטשאווער פלעגט פלעגט אזוי שרייבן. דא די דעיט. אין די זייט? אלע מיני. די דעיט וואס ס'שטייט אויף דעם איז תרצ"ז, 1937. דו ביסט אנגעשמירט מיט תכלת. ס'קען זיין ביי די וועי. נאו, די כתב יד האט גארנישט צו טון מיט תכלת. סתם וואס כתב יד. באט ס'איז א שטיקל טין. באקומען א כתב יד פון די ראדזינער, מ'קען נישט באקומען, ס'איז. ס'איז א שטיקל טינט וואס איז געבליבן. דאס קומט נישט ארויס אזוי גרינג די טינט. ניין. קיצור איז געגאנגען דער הרב הערצאג, ער איז אריבער די גאנצע נושא, און ער האט געטענה'ט אז די פיש וואס ענק האלטן אין די הענט, דאס איז נישט די חלזון. אזוי האט ער געטענה'ט. אלס וואס? וואס האט ער איינע פון די געזאגט? גרעסטע ראיות איז ווען מען נעמט די שטריק, ווען איך מאך תכלת פאר ברסלב, רבי יואל ראש ישיבה, אלע גייען מיט די ראדזינער, די גאנצע עיר ווערט בלוי. ס'איז ממש ווערט בלוי, קענסט לייגן דיין הענט וועסט זען ס'ווערט בלוי. רייב עס אויף דיין הענט וועסט זען דיין הענט ווערט בלוי. די קאלער קומט אראפ. סאו דאס איז א פראבלעם. האט הרב הערצאג געטענה'ט אז דאס איז נישט די חלזון במילא מוז זיין עפעס אנדערש. נו. לעטס טריי. קען איי טריי? יא ווארט, ס'איז דא גענוג פאר יעדעם. איטס די טשיפ וואן. ס'איז. ס'איז די ביליגע. ביי די וועי וויפיל קאסט א פאר ציצית מיט תכלת? שוין צוקומען צו די גאנצע וואס ס'איז א שיינע בלוי אבער דאס. יא, ס'איז זייער שיינע בלוי. וואס איז געשען הרב הערצאג האט געטענה'ט. איך בין שוין בלוי. איך בין נאכנישט בלוי. איך בין בלוי. כ'האב עס געעפנט. איך זעה threads, איך זעה נישט. מאך עס אויף. עפן עס אויף. עפן עס אויף, יא יא, א ליטל ביט אוו א בלו. יעצט האט ער געטענה'ט אז דאס איז נישט די תכלת, נאר ס'איז דא א אנדערע זאך א סנעיל, ס'הייסט ארגמון, מלשון ארגמן, כהי קוצים, וואס דאס קען מען טרעפן אין ארץ ישראל צווישן צור און חיפה קען מען דאס טרעפן, און ווען מען נעמט עס און מען קראכט עס אויף, איז דא אינעווענדיג א קאלער, ס'איז נישט בלוי. אין די שעל. אין די שעל איז דא, מען קראכט עס אויף, יעצט א מורא'דיגע וויאזוי ס'שטימט, ווען ס'איז קלארע קעמיקל, ס'איז קלאר, ווען מען נעמט וואל און מען לייגט עס מיט די קעמיקל, ס'ווערט בלוי, ס'ווערט פורפל, יעצט מען נעמט עס נאכדעם, האט ער געהאט א פראבלעם הרב הערצאג, ווייל ער זאגט ס'ווערט פורפל, האט ער געזאגט בעצם דאס איז אויך נישט די חלזון, ער האט געהאט פראבלעם מיט דעם, למעשה, מען רעדט דא פון פערציג יאר צוריק, איז געוועזן א אינגערמאן וואס האט געקאכט, איבערגעקאכט די. די די בלוט וואס קומט פון די חלזון, ער האט עס געלאזט ביי מיסטעיק אין די זון, געגאנגען מאכן א קאפי. האט זיך דערמאנט אפאר שעה נאכדעם אז די אז די קאפ ליגט אינדרויסן. און מען זעט גארנישט אויף דעם, ס'איז קלאר אז ער האט עס צוריק אריינגעברענגט אין די אין די אפיס, האט אריינגעלייגט די וואל, ס'איז געווארן תכלת. ס'איז נישט געווען פערפל. When you take out the wool you see blue when it's inside. ס'ממש ווערט בלוי. און דאס איז א מורא'דיגע סימן, ווייל שטייט דאך אז תכלת איז דומה לים. וועלכע קאליר איז די וואסער? קלעיר. איטס קלעיר. דומה לרקיע, די שמים קלערט זיך, ס'שפיגלט זיך אפ איינס אין צווייטן, ס'איז קלאר. דא זעט מען א מורא'דיגע זאך, מ'נעמט די וואל וואס איז ווייס, מ'לייגט עס אריין אין קלאר, מ'זעט נישט, און ס'ווערט תכלת. יעצט אויכעט, די ציצית וואס איז געמאכט פון די, סאו ס'איז דא צוויי קאמפאניס וואס מאכן למעשה די די צווייטע ציצית פון די, לאמיר ווייזן קודם וואס מ'רעדט מען דא, מ'רעדט דא פון די חילזון. אה, טאקע. דא האסטו די חילזון, יעצט צו באקומען דאס דא אין אמעריקע איז געווען א איז געווען א גרויסע איז געווען א גרויסע גרויסע פראבלעם, וויבאלד כ'האב עס נישט געקענט אריינברענגען, מ'קען נישט אריינברענגען בהמות חיות. סאו איך ווייס נישט איך קען רעדן דא אויפן מייקראפאן ווי ס'גייט אנקומען וועלכע אויערן, אבער ברוך השם מ'האט עס ארלעדיגט, ס'איז אנגעקומען. דו האסט נישט אין א גלאז ווייל איך דארף עס קויפן איינס? יא מ'קען רעדן דיך נאכן שאו יא. דיס איז דיס העז די עקשועל סנעיל אין איט? איטס נאט אלייוו. איטס נאט אלייוו באט איטס סטיל אינסייד. איטס נאט אלייוו. קוד בי דעט יא איטס סטיל אינסייד. וואס די דזשעלי? וואו. ס'איז אלס דאך אינעווענדיג. דא ליגט אין די דזשעלי? דאס זעהט אויס אויכעט ווי א פיש. דאס קוקט אויס ווי א פיש, און יעצט א מורא'דיגע זאך וואס כ'האב באקומען אפאר טעג צוריק. וואס זעט דאס אויס ווי א פיש? קוק אויף דאס שעיפ. קוק די שעיפ. די שעיפ איז א פיש. מיט א וויידל. לוק עט דיס סייד איווען. קוק אויף דאס. א פין. און אלסא לוקס דזשאסט לייק דעט וואן. אינטערעסאנט. מורא'דיג אינטערעסאנט. ס'ווערט נישט שפעט וויפיל אזייגער? דומה. דומה. דומה קען מיינען אויך. אביסל. שעיפ. זייער אינטערעסאנט דאס. יעצט מ'האט געטראפן גאנץ ארץ ישראל צווישן שטאט צור און חיפה האט מען געטראפן פיילס פון שעלס וואס ס'פעלט נאר וואו ס'ליגט די בלוט פעלט. א מורא'דיגע ראיה אז מ'האט עס גענוצט צו מאכן די תכלת. ס'קען זיין פורפל, ס'קען זיין פורפל. אדער פורפל. מ'האט געקענט נוצן פאר עניטינג אמאל. כ'מיין מ'האט געקענט נוצן קאלער פון די זאך. ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס כ'האב באקומען אפאר טעג צוריק. נעמען פיקטשערס פון דאס. וואס קען זיין דאס איז לכאורה מער טייערער פון די גאנצע מעשה. כ'האב דא א זילבערנע מטבע פון שטאט צור. און אויף דעם איז דא א בילד פון די חילזון. ליווינג תורה מוזיעם? אבער ס'שטייט. ליווינג תורה מוזיעם האלט אקעגן די גאנצע מעשה. כ'וועל באלד רעדן פון דעם ווייל לבב בקיצור, ס'איז א גאנצע, ס'איז א נושא פאר זיך. כ'האב געהערט פון אים. ס'איז א נושא פאר זיך. ווי זעסטו עס אויפן קוין? אונטערן איגל וועסטו זען די חילזון, וועסטו זען ס'שטייט. פונקטליך אזוי ווי זעסט זעסט דאס? ס'שטייט חילזון? שטייט חילזון, מ'זעט די בילד פון דעם. אה, אבער ס'שטייט חילזון אדער? דא זעסטו, אונטערן, זעסט דא? קוק. ווי זעסטו די בילד? אונטער די איגל. לאמיר זעהן. כ'האב בעסערע אויגן. זעט אים שטיין אזוי, פונקטליך אזוי ווי דו זעסט דאס. יא יא, לוק עט איט, לוק עט איט דיס וועי, יו סי די, יו סי די שעיפ די אינסייד. זיי האבן געמאכט, ס'איז געווען אזא חשוב'ע וויכטיגע פראסעס ביי זיי. אבער ס'קען זיין פון פורפל, פון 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 ארגמן. ס'הייסט, ס'איז דאך, מ'זעט דאך ס'איז דאך פורפל, מ'לייגט עס אין די זון. רייט, סאו ס'קען זיין ס'איז פון דעם, ס'מיינט נישט ס'איז פון די בלו. ס'הייסט. וויאזוי ווייסט מען אז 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 ס'קען זיין אה ס'ווערט בלו, סאו וואט? ס'ווערט בלו, שטייט דאך אין גמרא ס'איז דאך א פראסעס וויאזוי ס'ווערט. דאז איט סעי דעט איט קאמס פראם די סעים טינג אז ארגמן? דאס און אסאך מ'האט פריער גערעדט דא תכלת ארגמן, ס'שטאמט פון די זעלבע פלאץ. אהא. ווילסט מאך א פיקטשער מיט די פאון זום אריין. פון דעם? יא. נאכדעם. נאך די עפיסאוד, יו העוו טו טעיק פיקטשערס אוו עווריטינג און טו פוט איט אן די סקרין. ביי די וועי, אזוי זעה איך אויס אן גלעזער. פליז פוט איט בעק אן. אזוי שלעכט איז עס? ביי די וועי, שאוט אוט טו אמת אפטיקל. איים שור דעי הערד איט. יא. רייט? מען טרעפט אסאך. שאוט אוט טו אמת אפטיקל. איין מינוט, עס קומט נאך א שאוט אוט, ניין? פאר וועם? כ'מיין עפעס א פיטעלע. פיטעלע. ביי די וועי פיטעלע האט געספאנסערט די עפיסאוד, שאוט אוט טו פיטעלע, דא ליגט מ'וועט באלד ווייזן געהעריג וואס זיי האבן דא געשיקט. דאס קוקט נישט אויס ווי קיין פיטעלע, דאס קוקט אויס ווי א פיטא. אמת? לייבי? וועגן דעם האבן זיי וועגן דעם האבן זיי עס געשריבן אויף די זאך פיטעלע די עולם זאל וויסן. ווייל ס'זעט נישט אויס. דאס איז א גער. דארפסט נעמען א פיקטשער פון דעם. נו. עקשעלי איך נעם א פיקטשער. וועסט עס קענען ארויף לייגן אויפן סקרין. יא כ'גיי נעמען פיקטשערס נאכדעם פון אלע זאכן וועט מען עס ארויף לייגן געהעריג. יא כ'מעג? ווארט. אה. ס'איז אלעס געמאכט מען זאל פארשפרייטן אידישקייט. אונטער די איגל. אונטער די איגל זעסט עס? די שעיפ? די אינסייד, יו סי די אינסייד פון די. דאס דא. וואו! שאו איט שאו איט כ'דארף גלעזער. האלט א שעל. קוק דארט אונטערן היזל, עס איז עקזעקטלי לייק די שעל. ס'קען זיין עניטינג. איז דאס די אנלי סנעיל וואס מאכט ביז היינטיגע צייטן איז נישטא ציר אין טייער הייסט עס? אה, יעצט זעה איך עס. זעסט? עס איז עקזעקטלי די שעל. יעס. ארגמן הייסט טיריען פורפל. באט עגעין, איך וויל נישט אריינגיין אין די נושא יא צו די תכלת אדער נישט, אבער אוודאי עס איז דא מורא'דיג אסאך ראיות, אזוי ווי דו זאגסט עס איז פורפל, פערפילע, אלעס ארום ארום דאס. סאו ס'איז נאר דא צוויי שיטות, סיי דאס און סיי יענץ? ס'איז נאר דא צוויי שיטות, יא. סאו איך געדענק דעמאלטס, איך האב געליינט א לאנג טיים אגאו, איך ווייס נישט ווי וואס ווען, איך געדענק נישט, אבער היסטערי איבער תכלת. דעמאלטס געהאט געזאגט טאקע רוים האט נישט געטארט האבן, האבן זיי געטראפן עפעס א צווייטע זאך וואס מ'האט געמאכט, ס'איז געווען ביליגער צו מאכן, סאך גרינגער. קלא אילן. הא? דאס האט מען געוויזן, חילי האט עס געוויזן ווי מ'מאכט עס. אינדיגא. יא באט זיי האבן עס געמאכט פון פלאוער? פון א פלאוער. ס'איז א געוויקס, ס'וואקסט. פון א געוויקס. יעדע פארמער קען עס מאכן, דאס איז געווען די ווארט געוועזן. סאו ס'איז נישט געווארן א רייכע, ס'איז נישט געבליבן א רייכע זאך. וואס איז יעצט געשען, נאך א מורא'דיגע זאך, שטייט אין גמרא ס'איז זייער זייער טייער, יעצט צו מאכן ציצית געמאכט פון די ראדזינער פיש, די ראדזינער תכלת, מען קען מאכן פון איין פיש קען מען מאכן דרייסיג ציצית, צו מאכן די חילזון געמאכט פון די סנעיל פון די קיי קוצים, מען דארף האבן דרייסיג אזעלכע צו מאכן איין ציצית. די פרייז. איין שטריק? איין ציצית. איין בגד, די גאנצע. די ראדזינער פעקל קאסט כ'ווייס 25 דאלער 30 דאלער, און די פעקל געמאכט פון די. קען ס'קען קאסטן הונדערט דאלער, 120 דאלער, ס'איז זייער שווער צו זייער שווער צו מאכן. סאו וואס איז תכלית? וואס איז דאס? דאס איז וויאזוי כ'האב באקומען די סנעיל. כ'האב עס באקומען פון גריכלאנד. זיי האבן מיר געשריבן א גאנצע. ס'איז א פעקעדזש? ניין, כ'האב דאך געזאגט ס'איז זייער שווער צו באקומען אין חוץ לארץ די פיש. דאס? יא. געשריבן א גאנצע זאך אז ס'איז געווען סייענס מיט, כ'האב אוועקגעלייגט די צעטלעך. בקיצור, סאו יעצט ווען מ'האלט דא, צוריק צו מיין קשיא. וואס כ'האב געפרעגט וועגן די וועגן די מענטשן, יא? וואס איז פאפולער ביי מענטשן, וואס איז נישט פאפולער ביי מענטשן. יא, וואס איז די מדריגות, די דרגות דערפון? למעשה היינטיגע צייטן, די זאגסט די מדריגות אנצוטון תכלת, רוב גדולים וואס גייען אין ארץ ישראל מיט תכלת גייען מיט די ערב הרצוג'ס מיט די תכלת. דא אין, אונז זעמער נישט אין ארץ ישראל, דא אין ניו יארק. דא אין ניו יארק. דא אין ניו יארק, ווי שטארק, ווי פאפולער איז תכלת? ברסלב, רבי יואל זצ"ל ישיבה, מ'גייט אין די ראדזינער תכלת. און מ'האט אים, איך ווייס מ'האט געפרעגט למעשה זעט קען זיין א היינטיגע צייטן אז ס'איז נישט די ריכטיגע תכלת, האט ער געזאגט אז ער גייט מיט תכלת, די סימן איז געדענק פון די אייבערשטער, ער האט עס פון די בלוי אויכעט, במילא אז מ'האט די כוונה אז אלס כסא הכבוד האט ער עס מיט די ראדזינער תכלת אויכעט. פיין. אסאך מענטשן וואס ווילן וואס לערנען די מצוה און האלטן אז זיי זענען מחויב אנצוטון, איך ווייס איינער איז אריין צו רבי חיים קניבסקי האט אים געוויזן אלע די אלע ראיות, האט אים געזאגט דו מוזט אנטון תכלת, דו מוזט. סאו זעסט דא ר' חיים איז נישט געגאנגען מיט קיין תכלת. וועט נישט גיין זיין ציצית, ער האט עס. ניין וואלט איך געזאגט ר' פנחס שטיינבערג, ר' פנחס שיינבערג איז געגאנגען יעדן טאג מיט איבער זעכציג בגדים. סוף ימיו איז מען אריין צו אים מיט תכלת, ער האט אנגעטון תכלת. איך האב דא גראדע א בגד פון ר' פנחס שיינבערג אויכעט. ניין ער איז נישט געגאנגען. ער האט וועש. הונדערט? ער איז געגאנגען מיט הונדערט פאר ציצית, ניין? איך וועל דיר שיקן די בילד זאלסט עס לייגן אויפן סקרין. נו. מ'זעט ער טוט אן, ער צינדט אן די חנוכה מנורה. מיט דאס? עס איז ציצית פון ר' פנחס שיינבערג. באט אזעלכע גראבע ציצית געהאט זעכציג דערפון? ווייל יעדע איינס איז א מצוה. און מסתם געווען שוין אמאל געזען א פיקטשער פון אים? יא יא יא. לאט. יא. משה איך וועל דיר שיקן די בילד פון דעם מ'זעט אים מיט אלע ציצית. יא. יא. יעצט די ציצית איז געליגן ממש אויף אים, דאך די אויבערשטע איז נישט געווען אזוי. סאו דיס וואס אן הים, דיס איז די פירסט וואן. דיס וואס אן הים, איך ווייס נישט, איי דאנט נאו די פירסט וואן, באט וואן אוו די פירסט. האט עס געטראגן א לענגערע תקופה. ס'דא נאך פון דעם? וואו וואו. ער האט געהאט אסאך, ניין? ער האט געהאט אסאך, יא. וואו. דאס איז נארמאלע ציצית מסתמא. כ'ווייס א חתן ביום החופה האט מיך געבעטן ער וויל אנטון די ציצית. אז איינער וויל מ'קען זיך אנרופן. יא. סאו תכלית, סאו ווער וועלכע ציצית גייט מען, ווער גייט מיט תכלת, ווער גייט אן תכלת, וועלכע מין געפלאכטן גייט מען, קום אריין מיט דיטעילס. נארמאלע מענטשן וואס אונז גייען, רוב מענטשן גייען נוסח אשכנז גייט מען נארמאל ווייס. מענטשן וואס האבן די מסורה צו גיין מיט, צו אנצוגיין צו גיין מיט די ראדזינער תכלת, טוען אן תכלת. יעצט אסאך אינגעלייט וואס הערן אויס די שיעורים, און זיי זאגן בעצם דאס איז תכלת, האלטן זיך ווארעם און מ'טוט אן תכלת. כ'מיין מ'קען פרעגן משה? היי, האלא. דו גייסט מיט ווייז דיין ציצית. יא. זייט די ביגינינג פון די יאר, קען זיין. פארוואס האלטסטו אין די זייט? דו קענסט נישט זעהן די. כ'האלט עס אין די זייט. באט דו קענסט נישט זעהן די ציצית. כ'קען יא. געזען די גאנצע? אה, אקעי. דאס הייסט געזען ביי דיך. דארף נישט זען די בגד. דארף זען די ציצית, דארף זיך דערמאנען פון די. דאס איז נישט ציצית. וואס איז דאס? דאס איז ציצית. די שטריק איז ציצית. דאס איז א בגד. איך פארשטיי באט ווען איך האלט עס אינדרויסן איז עס אין פראנט פון מיך. אקעי. ווען דו האלטסט עס אין די זייט דארפסטו ניין, ס'שטייט וראיתם אותו. נישט די גאנצע בגד. שטייט על הכנף אז ס'דארף זיין אין די קארנער סאו ס'קען זיין זייער גוט אז ער האלט עס אין די זייט. טאקע דעטס וויי די האלז פון די זאך. באט ס'איז נאך דא אסאך זאכן מ'קען דאך זען די טלית איז ביים איין לאך. עס איז איבערגעבויגן. חבד עס איז איבערגעבויגן. אונז האבן אלע חסידישע לעכער אונז האבן צוויי לעכער. יא אונז האבן צוויי. ליטווישע גייען אפילו אויף די ציצית אונטער איין לאך. יעצט וואס איז פשט אין דעם? סאו ס'איז א גאנצע זאך אין בית יוסף. עס ווערט איינגעקנייטשט, ניין? ער זאגט אז מ'גייט מיט איין לאך. ער זאגט ס'שטייט סאו וועגן דעם ווען ס'איז דא צוויי לעכער קומט ארויס פון איין זייט. דעטס וויי דעי מעיק איט טייט סאמטיימס און ס'איז א קנייטש סאו איט שוד סטעי אן דעט סייד. יעצט זאגט די בית יוסף, ער ברענגט אראפ א שיטה, און ער זאגט אז מ'דארף מאכן צוויי לעכער, אז איך האב צוויי לעכער קומט ארויס די ציצית פון איין זייט. פון איין זייט. למעשה זאגט ער אז יעצט אלע גייען אנהייבן אנצוטון צוויי לעכער, וועסטו זיין א בעל גאווה, זאגט ער ציצית וואס מ'זעט נישט זאל מען גיין מיט צוויי לעכער, א טלית וואס אלע זעען ס'איז בגלוי, מען זאל גיין מיט איין לאך. וואס איז א בעל גאווה? איך וועל שוין צוקומען צו דעם. אקעי. יעצט, איינע פון די ריזענס וואס חסידישע אידן גייען מיט לאנגע רעקלעך, צו קאווערן די ציצית. מען זאל נישט זעען אז ס'איז צוויי לעכער. ליטווישע וואס זענען מקפיד אויף. איינע פון די ריזענס. איינע פון די ריזענס. ביי די וועי, איך האב נעכטן געהערט א מורא'דיגע ווארט, ליטוואק, חסיד. וואס איז פשט פון חסיד? חסיד באשטייט פון פיר אותיות, ח' ס' י' ח' ס' י' ד'. ס'איז א איד ארומגענומען מיט חסד איז א חסיד. און א ליטוואק? קען איך נישט זאגן אן די עיר. יעצט ליטווישע האב איך ווייס איך אז מען גייט מיט אפילו מיט די בגדים וואס איז קיינער זעט נישט און נאך אלץ מקפיד אויף גאווה במילא איז איין לאך. רייט סאו טאקע סאו וואס וואס איז די גאווה פון זיי וואקן ליט. זיי וואקן ליט. שכוח פאר דעם. זייער זייער אינטערעסאנט. וואס האט עס צו טון מיט גאווה? א מצוה וואס מ'טוט איז גאווה? ביי די וועי ס'שטייט אין אז גאווה. מ'טוט עפעס כהלכה. ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס דו זאגסט יעצט ווייל ס'שטייט אין הלכה אז ציצית איז א אידישע גאווה. און אזוי ווי מ'האט פריערט געזען אז א תלמיד חכם האט א שמיני שבשמיני טאקע. וועגן דעם גייט מען וועגן דעם גייט א רעקל. ניין וועגן דעם גייט מען אינדרויסן מיט די ציצית. ס'איז א פעסטקייט נישט קיין גאווה. מ'האלט מ'האלט זיך שטארק פון דעם, ניין? ס'איז א אידישע גאווה ציצית. יא, סאו וועגן דעם טראגט מען א רעקל צו באהאלטן די גאווה. אקעי. ניין? יא, און א מינוט. וואס איז פשט צווישן א קאטענע טלית קטן און א וואלן טלית קטן? איז למעשה שטייט אין. ס'איז איינע פון די זאכן, יא. יא. כ'האב די קאטענע, כ'קען ווייזן די קאטענע אויך, נאך שווער צו ווייזן. איז עס. זאג מיר נישט ברענגסט מיר יעצט א קאטען טלית קטן פון באבא סאלי. פאר פאר איך וועל ווייזן די קאטן וויל איך ווייזן די זיידן. זיידן איז א ווערעם. יא עס קומט פון איין שטריק. דאס איז דא אינעווענדיג איז געליגן די ווערעם. און מען דרייט עס אן צוזאמען, יא מען דרייט עס אן צוזאמען האט מען שטריק. ס'איז זייער טייער ווייל מען דארף ס'איז זייער שווער צו מאכן. דאס שמעקט נישט דאס איז געשמאק. קענסט אריינלייגן דיין פינגער אינעווייניג. די ווערעם וואקסט אויף אינעווענדיג. טיילט, איך באקום נישט. קוק אן וויפיל דו ציסט עס, ער שלעפט נאך אלץ, ער ברענגט ארויס נאך. ס'פילט אזוי הארט, סטיף, ניין? ווי לאנג נעמט דאס צו מאכן די ווערעם? פאר זיי? ס'נעמט זיי אפאר גוטע וואכן. למעשה זיידן, איז דא זיידענע שאלס קומען טאקע פון די פון עכטע זיידן אדער ס'איז נאכגעמאכטע זיידן? ס'ווענדט זיך וויפיל דו האסט געצאלט פאר דעם, האסט געצאלט פאר דעם פינף דאלער איז נישט קיין אמת'ע זיידן. איך פארשטיי באט איך זאג זיידן איז טאקע אזא אזא. אוודאי. איז יעצט אזוי ווי מ'האט געזאגט אז מ'האט נישט קיין צמר אדער מ'האט נישט קיין פשתן, שטייט מ'קען טון ציצית פון אנדערע בגדים, אדער ס'דא הלכה ס'דארף זיין די בגד מיט די שטריק דארף זיין געמאכט פון די זעלבע סארט זאך. יעצט דא האב איך א זיידענע טלית וואס האט זיידענע שטריק. שייני. יא, די זיידן. דאס איז מער א שאל ווי א טלית. ניין דאס איז די דאס איז די טלית וואס מ'איז געגאנגען אנגעטון. אין בעטעל. דאס איז נישט אויפן קאפ. אזוי. דו גייסט דאך שבתים, דו דארפסט האסט געמאכט א ברכה? וואס? מאך נישט ביינאכט אויף ציצית. יא יא. דאס איז פרינדזשעס, קוק אויף די שיינע פרינדזשעס. מ'דארף אריינברענגען די פרינדזשעס. לאמיר זען. אוי וואו. ס'איז שיין, ניין? דאס איז שיין. וויפיל קאסט אזא טלית? די טלית איז גראדע זייער אלט, ס'קוקט נישט אויס, דאס איז הונדערט יאר אלט. הונדערט יאר אלט? הונדערט יאר אלט. ניין. טעג ארויף שנעל. דו קענסט עס טרעפן אין בעטעל קענסטו טרעפן אזא פאר. די מענטשן דארט זענען אויך הונדערט יאר אלט. איך האב געהאט איך האב געהאט א זיידענע טלית. איך האב געהאט א זיידענע טלית, אדער די שטריק זענען געווען וואל. איך האב געזוכט צו באקומען אזא טלית. למעשה מיין. די מנורה. חנוכה. זאל זיין געזונט. מיין שווער וואוינט אין מאנסי. האט באקומען עפעס א עלטער פעטער. זייער שיין. דאס איז געווען זיין טלית. ס'גלאנצט. און גלייך ווען כ'האב עס געזען, האב איך גלייך באמערקט אז די שטריק זענען זיידן, האב איך מורא'דיג געפרייט. נאכאמאל, וואו האסטו עס געטראפן? כ'האב געהאט א זיידענע טלית, עס איז נישט געווען קיין שטריק, זיידן איז נישט געווען קיין שטריק, למעשה האב איך דאס באקומען פון עפעס א ווייטע עלטער פעטער. וויפיל קאסט אזא? זיי האבן געקענט מאכן אזעלכע אימפרינטס הונדרעט יאר צוריק? זעט אויס אזוי היינטיג. און ביי די וועי וואס איז די ריזען פארוואס מען האט נישט קיין גאלד? ווייל ווייל די ווייל די זעלבע ריזען פון. עטרות האבן גאלד? וואס? ניין אלעס איז זילבער. איך האב א גאלדענע עטרה, איך קען אריינשיקן א בילד פון דעם. יא? סאם ביג רעבעס העד גאלד ענד סילווער טוגעדער. אפישעלי וועגן די כהן גדול איז נישט געגאנגען גאלד. ס'איז מיר אנטפלעקט געווארן אן אוצר. יום כיפור איז דיפערענט. יום כיפור איז אנדערש. דאס איז אברהם אבינו'ס? ניין ער האט נישט געקענט ווייל די קעמל האט נישט ווייטער געוואקט. דאס איז פון די פון די ירושלמי'ס פון די. דא האסטו א טלית. הפגנה. דאס איז א טלית האט בלויע שטריק. דאס קען דאס קען זיין ס'איז געווען דיין עלטער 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 זיידע'ס טלית. און ס'קען מיינס זיין נישט ווייל ער האט אז נישט. געהאט א וואש מאשין. אקעי, דאס איז בערך 300 יאר צוריק. יא. די בלוי קומט ארויס. קוק דאס איז בלוי. וואס איז די וואס איז די פון ווי קומט די טלית? נאר ס'איז נישט עכטע תכלת. טלית פון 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 יוראפ. די שוועריקייט וואס איך האב געהאט. אלע אלטע טליתים קומען מיט לאנגע. פרינדזשעס. יא. ס'איז געווען וואס האסט פריערט ארויסגעברענגט. מ'מעג אבער? וואס? וואס הייסט מ'מעג האבן טריפל פרינדזשעס? די מיין שוועריקייט איז געוועזן ווען כ'האב אנגעהויבן איך בין אריין אין די נושא בערך צוויי יאר צוריק. מיין ראש ישיבה האט מיך געשטופט, ר' בנימין אייזענבערג מיין ראש ישיבה. און ער האט מיך אסאך געשטופט איך זאל אנהויבן צו מפרסם זיין ציצית. און צו באקומען די אלע. פראדוקטן איז זייער זייער שווער ווייל קיינער קאלעקט עס נישט, איז ממש מען דארף ממש טרעפן מציאות. די אלע זאכן וואס דו האסט דא געטראפן אויף אוקשען מיט זאכן זענען געווען די לעצטע צוויי יאר? זאכן קומען פון די גאנצע וועלט, יא. כ'האב זאכן וואס קומען פון מאראקא, זאכן וואס קומען פון סאו דו האסט די אלע יוניק שרייבעריי וואטעווער פון די אלע חברה נאר די לעצטע צוויי יאר? איך האב שוין געהאט א קאלעקשאן, איך האב אינדערהיים א קאלעקשאן פון כתבי ידות פון צדיקים, איך האב פון חזון איש, פון סטייפלער. וועגן דעם פרעג איך, ווייל די זאכן זענען זייער יוניק אייטעמס. סאו וואס האסטו געהאלטן זאגן האסט זיך עפעס אנגערופן, איך ווייס נישט וואס מ'האט דיך איבערגעהאקט. אה, ס'איז געווען זייער שווער צו באקומען די אלע זאכן, ווייל די זאכן זענען געגאנגען אין שמיט, אין שיימעס. אין שיימעס, ס'איז געווען זייער שווער צו באקומען די זאכן. מיין עלטסטע זאך וואס איך האב פון ציצית, איז מען האט געטראפן א איין קארנער אין א גמרא וואס מען ווייסט די גמרא איז געווען פארמאכט פאר איבער 200 יאר. סאו יענע יענע וואס איז מיט די גמרא אליין? די גמרא אליינס? אה, מען האט מיך געאפערט אדער קויפן די גמרא אדער קויפן די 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 ציצית אליינס. סאו דו ביסט געווען מיט די ציצית? יא. כ'האב געקויפט די ציצית אליינס, ס'איז מען האט עס אפגעשאצט דעמאלטס אז ס'איז 350 יאר אלט. וואו. ווי סאך האסטו עס געקויפט פאר? אסאך געלט. דו האסט עס דא? כ'האב עס נישט דא. כ'קען. ס'שטייט אז תכלת איז געגאנגען אין גניזה, איי טינק מעיבי די אריזל שטייט עס? וואס איז אריזל? יא. גניזה איז טאקע, יו ווענט טו גניזה און באקומסט ציצית און זאכן. יא. ממש פארשעמט. גניזה. יא. אקעי, סאו לאמיך. היינטיגע צייטן מ'גייט אריין אין סטאר, סאו מ'זעט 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 קאטן. קאטן בעצם הייסט צמר גפן, וואל וואס וואקסט, גפן איז דאך. צמר גפן קען מען מאכן וואס מען אזוי ווי מען קען זעהן בגדים, דאס איז געמאכט פון וואל, און אזוי ווי מען האט געזעהן די חזון איש אסאך צדיקים האבן מקפיד געווען, וואל? און פון קאטן, מקפיד געווען צו גיין נאר מיט קאטן, ווייל ס'קען זיין א שאלה פון. יא, די לעצטע פאר יאר איז געווארן א נייע זאך, מען קען דאך מאכן פון אלעס קען מען מאכן קען מען מאכן סחורה. פלעסטיק. דא האב איך סחורה, דאס איז געמאכט פון א פלעסטיק באטל. ס'איז פלעסטיק. מען זעהט עס איז פלעסטיק. ניין, דו קוקסט עס אן זעסטו פלעסטיק. ס'גלאנצט. זעסט פלעסטיק. דאס איז וואטס אינסייד א בלענקעט. יא. יא דאס איז. דאס איז וואס איז אינסייד א פילאו. פורים קאסטומס אויך האבן קוקסט עס אן זעסטו עס איז פלעסטיק. ס'האט א גלאנץ עס. די פורים שטריימל. די פורים בארד. יעצט די ציצית פון דעם קען מען מאכן דאס איז פלעסטיק ציצית. מעש ציצית. באט דאס, דאס קענסטו נישט צאמנעמען. סאו אויף דעם איז דא אסאך רבנים וואס ר' משה פיינשטיין האט געשריבן אז מ'זאל נישט גיין מיט דעם על ציצית, ער זאגט ס'איז נישט מחויב על ציצית, ס'דארף דאך זיין שהות וערב, סאו מענטשן זאגן אז זיי ווילן אנגעטון אנטון ציצית אין די זומער טוט מען עס אן יוצא זיין די מצוה. געדענקסט האמיר גערעדט פריער האמיר גערעדט פון דעם נייעם פראדוקט ניצוץ. יא. ניצוץ איז אויסגעהאלטן? יעדער איינער זאל פרעגן זיין רב. ווען איך בין געווען א קליין אינגל אין חדר, מ'האט מיך אהיים געשיקט ווייל מיין מאמע האט מיך אנגעטון. מיין מאמע האט מיך אנגעטון אונטערהעמד ציצית. דאס איז דאס. יא. אה דאס איז. מ'האט מיך אהיימגעשיקט דעמאלטס, סאו איך טו נישט אן פון דעמאלטס די סארט קליידער, אבער אוודאי ס'איז גרינגער פאר א מענטש. מ'האט מיך נישט אהיימגעשיקט ענד איים סטיל ווערינג איט. אקעי, סאו נאו דעט ווי קאווערד אלל די בעיסעס אז מ'ווייסט שוין וויאזוי ציצית איז געמאכט און וואס איז דאס, און מ'וועט נאך צולייגן די אלע זאכן וועט מען קענען זען אויף די סקרין וועט מען קענען זען די אלע די 32 מיני ציצית וואס איז דא, וועט עטס אלעס מיטהאלטן. דאס טוסטו דאך אלס צוויי זאכן, דאס טוסטו אלס האבי און דאס טוסטו אלס ביזנעס. 100%. לויט וויאזוי איך זעה, איך זעה דו לעבסט דאס אז דאס איז א א דרייוו פאר דיר וואס דו. ווי זעסטו דיין ביזנעס אנקומען? דיין האבי זעה איך גייסטו נישט סטאפן ביז ווילאנג, אבער די ביזנעס פוינט אוו וויו, ווי שטארק זעסטו דו קענסט דאס פארברייטערן? וואס איז דא די דימענד? ווי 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 קענסטו מאכן געלט? סאו בעצם איז מער וואס דו זאגסט איז די האבי. פרנסה דאס איז נישט קיין פרנסה ווייל הראיה די די זאכן וואס איך טריי צו באקומען איז אסאך אסאך מער געלט. ס'איז מער די מצוה שבו. איך לערן אין כולל אינדערפרי, איך לערן מיט חברותות, בחורים, אינגעלייט, און דאס איז די פרייע צייט מאך איך דאס. סאו דיין ציצית קניפן איז ברענגט אריין א שטיקל הכנסה באט דו טוסט עס מער פאר האבי. יא. סאו וואס איז געשען? ס'איז געקומען לעיטעסט טאלקס וואס טוט עס אויך מעינלי פאר א האבי, און מ'האט געוואלט פארשפרייטן. ווער? ווער? כ'לאז וויסן נאכדעם. ניין. לעיטעסט טאלקס טוט עס נישט פאר האבי. איינער האט מיך צופעליג איינער האט מיך צופעליג אפגעשטעלט נעכטן אויפן גאס און ער פרעגט מיך העלא. כ'האב הנאה איך וואטש יעדן עפיסאד. וואס איז פשט פון דעם? קאושער ענטערטעינמענט. דאס איז וואס דאס איז. שטאט זאלסט ארויפגיין אויף יוטוב אדער אויף די אלע פלעצער וואס ס'ווערט געוויזן און וואטשן זאכן וואס איז נישט אויסגעהאלטן הונדערט פראצענט, וואס אונז טו מיר, און אונז האף מיר מיטן אייבערשטנ'ס הילף ווייטער, איז צו ברענגען ענטערטעינמענט פאר פאר כלל ישראל וואס איז אויסגעהאלטן וואן הונדערט פראצענט, און ס'איז זאכן וואס אונז טו מיר יעדן איינציגן טאג און אונז וויל מיר וויסן וויאזוי ווערט דאס געמאכט אדער וואס גייט מען טוהן מיט דעם, אדער פארוואס גייט ער היינט מיט א ווייסע העמד וועגן כ"א כסלו, די מינע, די אלע זאכן. פארוואס זעט אויס חילה'ס בארד אזוי? יא. נעקסט פאדקעסט. די האסט די פלעסטיק וואנס? מיין בארד איז נישט פלעסטיק. יא. ס'דארף וואקסן אויף א בהמה די וואל. צוריק צו דיר פאר א סעקאנד פאר אונז פאר אונז קלאוז מיר דעם דעם דעם. ס'איז א שאפ. האסט געגעבן א זאג פריער האסטו געזאגט אז דו האסט עפעס א אז זייער תורה מיוזיעם איז נישט ח ח מיט דיר. ווילסט רעדן דערפון אדער? ס'איז נישט מיט מיר, ס'איז באוואוסט, ליובאוויטשער רבי האט געזאגט ס'איז נישטא קיין תכלת. במילא גייט ער נישט מיט קיין תכלת. סאו די גאנצע נושא, די גאנצע. וואס זאגט ער? למעשה איז דא פעקטס מיט ריזאלטס מיט מענטשן וואס האבן געטון אין דעם, און ער האט מסתמא אויך זיך אריינגעלייגט אין דעם, באט האו קאם וועגן די ליובאוויטשער רבי זאגט אז ס'איז נישט דא וועגן דעם קען מען נישט זען די אפשענס? דארפסט אים פרעגן. וואס זאגט ער אויף אלע אפשענס וואס איז דא? רעד מיט אים, אדרבה. נאו, די ליובאוויטשער רבי סעד איטס נאט פאסיבל טודעי, און איווען איף איט איז. ס'שטייט אז ס'איז געגאנגען אין גניזה, די מחלוקת איז וואס מיינט גניזה, גניזה מיינט ס'איז פארהוילן ביז משיח קומט דעמאלטס וועט מען עס טרעפן, אדער ס'איז אוועקגעלייגט און ווען מען גייט עס טרעפן. די נועם אלימלך זאגט אין פרשת נח, נח תמים היה בדורותיו, זאגט ער אז יעדע דור האט זיין מצוה, ער זאגט אונזער דור איז דור פון איז די מצוה פון ציצית. נועם אלימלך. נועם אלימלך. עיטין האנדרעד. האו מאטש ביפאר וואז הי פראם די פון די ראדזינער? ער וואס א גוטע הונדרעט יאר וואס? כ'קען נישט די יארן באט ער געווען סאך פאר דעם. סאו הי וואס פראבעבלי סעד. די ראדזינער געווען אין די ניינטין האנדרעדס, ניין האסטו געזאגט? בערך הונדרעט יאר צוריק. געוועזן יא, די ראדזינער איז אוועק תרנ"ד. וואן מאר קוועסטשען. נועם אלימלך געווען אנפאנג עיטין האנדרעדס. וואן מאר קוועסטשען. וואס איז דאס? ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס מ'זעט אויכעט, וויאזוי שניידט מען די וואל? יעצט ציצית, לאמיר אננעמען אזוי, ציצית דארף זיין פיר קארנערס, דאס אז ס'איז א קארנער גלייכט מען צו צו די מזבח, א מזבח שטייט אויך ס'דארף זיין א כנף, און א מזבח שטייט וואס איז געווען די אפיקורס האט געטון עפעס ראנג האט מען געווארפן אתרוגים איז די מזבח פגום געווארן, ס'איז געווארן צוהאקט די קארנער, א מזבח דארף זיין א קארנער. שפיציג. יעצט אויף די מזבח שטייט מען זאל נישט טראגן קיין אייזן, ווייל אייזן דאך מקצר די ימים פון א מענטש, די מזבח און די מזבח איז מאריך ימים. איז ברענגט אראפ די מחצית השקל אז ווען מען טוט ציצית זאל מען עס נישט שניידן מיט אייזן, מען זאל עס צושניידן מיט די מויל זאגט ער. ער זאגט פארוואס מען זאל שניידן מיט די ציינער, ווייל עס איז דאך דא אכט שטריק, און די פיר קארנערס איז אכט, אכט מאל פיר איז 32, לב, ל' בית. זאגט ער, ס'איז א מענטש האט 32 ציינער, במילא זאל מען שניידן די ציצית מיט די ציינער. א מענטש. עניוועי. יעצט אין די אין די ל' בית אליינס איז דא מורא'דיג אסאך חידושים, די גארטל פון די כהן גדול זעט מען איז געווען 32 אמה, און ס'האט געקענט זיין פון כלאים, ס'האט געקענט זיין פון שעטנז, 32. אלע אלע פון די בגדים, נא? איי טאט אלל די בגדים ווער שעטנז. נאר די גארטל? נאר די גארטל. און ס'איז געווען לאנג 32 אמה. די וויאזוי זאגט מען, מ'זעט אויך די. די ציצית באדעקט די הארץ פון די מענטש איז לב. רבי נחמן פון ברסלב שרייבט אז מען זאל קויפן נייע ציצית, א מענטש וואס איז קראנק זאל קויפן נייע ציצית, א סגולה פאר האבן א גוטע הארץ. אויף סגולה אויף ציינער שטייט מען זאל קויפן א נייע טלית, און איך האב געזען שטייט מיין איך פרי מגדים, ער זאגט שטייט דאך אין גמרא שיניים אוחזין בטלית. שיניים? האסט פראבלעמען מיט די ציינער אוחזין בטלית, גיי כאפ דיך אן א נייע טלית. Wow. דאס איז א ווערטל אדער דאס איז א עכטע? ניין, ס'איז א ס'איז א. די פרי מגדים, מ'שרייבט עס אין א ספר. Wow. במילא וואס וואס מ'איז ארויפגעקומען מיט א איידיע די לעצטע פאר יאר אז מ'מאכט א שערל געמאכט פון סערעמיק, פון שטיין. אה. סאו דו נוצט נישט קיין אייזן. מ'נוצט מיט דאס, און מ'קען זען טאקע אסאך קאמפאניס שרייבן קלאר אויפן פעקעדזש אז מ'האט עס מקפיד געווען צו שניידן מיט א. און ס'דארף זיין לשם ציצית אויסגעשניטן אדער? לשם מצות ציצית. עווריטינג, די גאנצע. ציצית אליינס בעצם איז נישט קיין תשמיש הקדושה, ס'איז נישט אזוי ווי תפילין, ס'איז משמשי ציצית. סאו איך קען דאס לייגן אין גארביטש נאך איך ענדיג עס נוצן? להלכה דו מ'לייגט פרעגסט עס א נישט אריין דיין. ווייל ס'איז א חפץ מצוה. יא. להלכה דו פרעגסט גייט מען דיר זאגן לייג עס אריין אין א זעקל, איך ווייס נישט דארפסט עס געבן פאר די טראק, דארפסט נישט צאלן פאר דעם צוואנציג דאלער פאר שמות, קענסט לייגן אין א זעקעלע אין די זייט. באט די ציצית אליין דאס דארף דאס איז שמות. ניין ס'איז נישט. אויך נישט. דו זאגסט ס'איז נישט. ס'איז א חפץ מצוה. אה, כ'האב געמיינט נאר די בגד. די גאנצע מעשה. די גאנצע זאך. די גאנצע זאך. Wow. און אפילו מ'זעט מענטשן לייגן עס אריין אין ספרים שטייט מ'זאל עס נישט טון, ס'איז בזיון פאר די ספר. נאר מ'זאל עס נישט טון. ס'איז עם הארצות. מ'לייגט עס אריין אין א ספר איז עם הארצות. דאנט טראו יור גארבידזש אינטו די ספר. פאר אונז גייען מיר, ס'איז נאך דא נאך איין זאך וואס אונז האמיר געזען אז ער האט דא עפעס אזא גרויסן בשורה טובה לקהל הנכבד תושבי ירושלים, הנה מתכבד בזה להודיע לכל אלה המטורין לטלית אז ס'קומט א מחאה? א טלית גדול. אקעי. ווער איז דער הויזמאן? איינער וואס האט א טלית, אזא גרויסן טלית, וואס הייסט דער הויזמאן? דאס איז געווען די ערשטע קאמפאני וואס האט געטוישט נאך די, דאס איז פאר ארץ ישראל, זיי האבן געטוישט די טליתים צו שווארצע ליינס. צו שווארצע? זיי נאך ווען ס'איז געווען די גאנצע די עדה פון מאה שערים דא. מ'רעדט דא די אמת'ע ירושלימ'ע. די פיינט פון דאס איז מאה שערים. נאך עד היום הזה. סעים לעיאוט, סעים. עס איז אין ניינטין טווענטי די צעטל. דאס מיט דאס צוזאמען. די גרעפיק דיזיינער לעבט נאך. כ'האב א ציצית געהאט פון זיין קאמפאני, ענדיגן מיט דעם. פון זיין קאמפאני? וואלענע ציצית, יא. דאס האט מען געמאכט אין זיין קאמפאני. דאס איז א טלית גדול? דאס איז א טלית גדול. פאר קליינע יונגעל. פון מאה שערים. קען זען די מאה שערים! דיזיין? סאו די דיזיינס אויפן ציצית מיין איך כ'האב אמאל געהאט גערעדט מיט איינעם האט ער געזאגט אז ס'מאכט נישט אויס יעדער טוט וואס זיי ווילן ס'איז נישטא קיין עכטע דיזיין. ניין דאס האב איך געזאגט יעדע קאמפאני דא אין יא באט איך זאג יעדע קאמפאני מאכט זיין אייגענע דיזיין. סתם זאל זיין שווארץ נישט קיין חילוק ווי עס זעט אויס יא. זייער אינטערעסאנט. בלייבט אונז איבער צו ווינטשן אז דער אייבערשטער זאל העלפן אז דיין גאול און דיין דיין ריסערטש זאלסטו אנקומען צו וואו דו ווילסט, און ס'זאל דיר גרינג אנקומען, און זאלסט האבן אסאך הצלחה, און ס'איז זייער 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 אינטערעסאנט צו זען אז פון אזא זאך וואס מען טוט אן יעדן טאג, א ציצית, מען טוט אן א ציצית, ס'איז דא אזויפיל זאכן דערין וואס מען קען זיך ארויסלערנען און וואס מען ווייסט מיטאמאל און וואס מען וועט קיינמאל נישט וויסן, אפילו דו מיט אלע דיין ריסערטש וועסטו אויך נישט אלעס וויסן, און וועסט זאגן יאך. משיח קומט. ס'איז זייער גוט, ס'איז זייער גוט דאס דו נעמסט צאם א פארמעגן וואס דיינע קינדער וועלן אם ירצה השם מיטן אייבערשטנ'ס הילף הנאה האבן. אונז אויכעט, אונז אלע האבן הנאה האבן. אונז האמיר הנאה האבן, באט זיי וועלן הנאה האבן. אה, דאס, מען פרעגט ווי אזוי מען מאכט געלט דא אויף די שאו. ביי די וועי, יעדער איינער וואס וואקט צו, וויאזוי מאכט עס געלט? וויאזוי מאכט עס געלט? עס ברענגען א עד? פארקויפט ציצית, ניין, יא. דעטס איט. מ'קען זאגן טאקע ווער ס'וויל באשטעלן ציצית מיט חוליות, מיט כוונות, תכלת, מ'קען אנרופן. זאג דיין נאמבער. ניין וואן סעווען, עיט פייוו סיקס, ניין פאר עיט סיקס. ניין וואן סעווען, עיט פייוו סיקס, ניין פאר עיט סיקס. אר יו קען אימעיל די שאו. טאלקס עט לעיטעסט שמחות דאט קאם. דער ווי גאו, ענד עסק פאר די נאמבער. עקזעקטלי. און אויכעט, איך גיי ארום אין ישיבות און אבות ובנים צו געבן שיעורים, און אלע קינדער קענען מאכן אליין ציצית, די בחורים קענען מאכן ציצית, מ'קען זיך אנרופן אויף די נאמבער. זיי געזונט.